Laki itu amal kita. Nyoe inong, inong mah. Lagèe nyan. Nah, ya. Sama lagèe tanyoe meungon ngon ureueng paih. I tanyoe hana bak drin inoe kon. Nah. Nah. Nah, hana. Nah. Kon na peue hana lé? Nah. Sama lagèe tanyoe takumiet drin ngon na ngon sidroe paih ngon tanyoe. Rukok panamai bandua. Kupi pét bandua. Meurantam peugah haba dari mulai, pokok jih watèe tanyoe peugah haba jih deungoe, watèe jih peugah haba tanyoe deungoe. Kon haba jih nyoe tadeungoe. Bak na ureueng hana meupeugah haba tanyoe. Oh, ikeu ni api, ikeu sambong lom. Tanyoe, ah, keu lagèe nyan. Menjadi pendengar budiman. Nyang meunyoe ureueng lagèe nyan hana paih jih meungon. Nyoe watèe tanyoe peugah haba gobnyan deungoe, watèe gobnyan peugah haba tanyoe nyang deungoe. Lagèe nyan. Nyoe pas ngon. Meunyoe lagèe nyoe cara takumiet drin nyoe ngon meuteumé bagah beungoh. Pas kon timang ngon. Begitu juga di sana. Di ketika tanyoe ibu bapak di alam barzakh timang ngon tanyoe, meunyum siat tanyoe di alam barzakh tak lama, seolah-olah kiamat itu cepat terjadi. Pakon? Paih ngon. Tapi kalau amal kita jelek, amal kita buruk, maka terasa lama kita di alam barzakh. Pakon? Nyang peungon tanyoe nyan hana tatakot ju. Aneuk muda, uk keuribu, mata mirah, muka iju, meutaring malom. Meunyoe inong keuribu, mata putéh, meutaring. Teutatanyong bak jih, "Man anta, soe kah?" Ikeu ni. Lôn nyoe keu amai kah watèe di gampông dilèe tinggai seumayang, nyoe keu nyoe lôn tinggai puasa, nyoe keu nyoe lôn kacok ata gob, nyoe keu nyoe lôn peukeungku gob, nyoe keu nyoe lôn ka peusalah gob, nyoe keu nyoe lôn. Kemudian deuh nyan aneuk aku meunyoe mau maté, nyoe keu nyoe lôn. Lôn kupeungon kah dari jinoe sampai kiamat. Tapeugah bèk kapeungon lôn. Hana ku, teutap kupeungon dikheun. Meunyoe model nyoe keu ngon lam kubu, hana payah geuazeueb lé Allah, maté sigoe teuk tanyoe. Sama lagèe tanyoe kumiet drin bunoe, Pak. Hai kan, meunyoe paih ngon mangat takumiet drin, tapi cuba ujoe meunyoe ngon tapakat kumiet drin pungo. Mangat takumiet drin. Ijih aséng tanyoe aséng. Takeuneuk éh bak jambo, takot itak. Takeuneuk woe, takot itok jambo. Tapeugah haba hana nyambung. Kajeuet kupi kah? Nyek, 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 nyek. Keu badan nyoe. Meunyoe model nyoe ngon ék mangat takumiet drin. Boh drin mamèh tabeue nyoe mi. Nyoe ngon. Maka inoe keuh ketika sampai di alam barzakh. Nyan. Makanya, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté sidroe aneuk Adam nyoe, aneuk Adam nyoe meninggal dunia, maka akan terputus amal ibadahnya kecuali tiga perkara. Amal yang saleh, sedekah jariah, dan aneuk yang saleh. Amal yang saleh nyang keu jih bunoe, sedekah jariah nyoe peue teungku terbenar kepada wakaf. Wakaf. Nyoe kadang balée tanyoe peureulée kayée, tanyoe bak tanyoe na papeuen siôn. Wakaf nyoe hana peureulée lé jih. Wakaf tanyoe na papeuen siôn, tapeugah bak teungku, "Teungku, nyoe papeuen lôn teungku, lôn wakaf keu dayah." Kemudian, papeuen tanyoe geuboh keu aneuk reunyeun, umpama, atau geuboh keu aleue. Seulama aleue nyan mantong dipakék lé aneuk tanyoe jak beuet, mantong seulama nyan teuma pahala akan sampai kepada kita. Tak pernah putus-putus. Sampai tanyoe maté. Maka wakaf yang paling gét, yang kekal ain itu mewakafkan tanah. Yang kekal ain. Nyoe tanoh lagée nyoe umpama jih na pembebasan, kemudian tawakaf nyoe 2 meter, wakaf nyoe 4 meter. Meunyoe le cit ka han ék, tanyoe kadang ureuëng hana. Bék tapike le. Wakaf nyoe simeter, wakaf siteungoh meter, wakaf kadang seperempat meter, itu nyang na bak tanyoe. Seulama tanoh nyan mantong dipakai untuk balam pengajian, untuk mantong pendidikan, maka selama itu pula pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Lagée nyan jih. Tawakaf tanoh keu jalan lagée nyan cit. I gob ilakée jalan, tawakaf tanoh keu jalan, tawakaf ju. Nyoe lôn wakaf tanoh lôn keu jalan, hana payah bloe lé, wakaf. Seulama jalan nyan mantong jipakék lé ureuëng jak mita raseuki rot nan, seulama nyan pahala akan sampai kepada kita. Walaupun tanyoe ka maté, trok pahala. Ulôn takot lôn Teungku, meunyoe teukeudi kuwakaf tanoh keu jalan Teungku, kon lewat ureueng hana seumayang, ateueh nyan Teungku. Masalah wakaf hana masalah ngon ureueng hana seumayang. Bék ureueng hana seumayang lewat inan, bék ureueng hana seumayang ilée. Bui, turi bui, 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 beb. Baby. Bui. Lewat bak jalan nyang tawakaf tanoh tanyoe nyang tawakaf keu jalan. Trok pahala bui geutanyoe. Bui, trok pahala bui. Dub nan. Lheueh tawakaf tanoh, maté tanyoe. Kemudian lheueh nyan, bak keuchik na proyek geupeukeuras, timbon, malam ujeuen, lewat bui ngon aneuk bui. Kheun lé aneuk bui, "Ka mangat tajak uroe nyoe mak kon, hana lecek lé lagèe uroe nyan kon," geukheun. "Uroe nyan oh meu-i-meu-i uroe nyoe mak kon." Seunang até bui, trok pahala bui bak tanyoe. Mampu pahala bui Teungku, pat kuteupeue. Seunang até. Nyang keu tapeuseunang, lagèe geupeugah lé gurèe tanyoe bunoe. Na teuingat mak nyoe? Imam Al-Ghazali di ketika beliau sedang menulis, idong lat-lat bak tinta itu, beliau pun, alah, beliau biarkan murid beliau bermimpi kepada beliau, melihat beliau setelah wafat itu di tempat singgasana yang luar biasa. Tanyong seolah-olah lé murid watèe nyan, "Ya Syekh, dengan amal apa yang engkau mendapatkan perkara yang besar ini, ya Syekh?" Peue geujaweueb watèe nyan, "Amal nyoe lôn teumé, masalah nyoe binoe rayeuk lôn teumé nyoe ngon seubab lôn peudiyeu lalat didong di jieb daweuet pulpen ulôn." Padahal banyak amal beliau yang lain, mengarang kitab, Ihya Ulumuddin, lain sebagainya. Sirajut Talibin, ya kan? Le gobnyan banyak sekali karangan kitab. Tapi watèe geutanyong lam lumpoe, nyang masalah lam lumpoe watèe nyoe, ingat boh, bèk tapeusama lumpoe ureueng nyang toe ngon Tuhan ngon tanyoe lumpoe nyang toe ngon syaitan. Hai jeuet sama. Firasat tanyoe ngon ureueng nyang toe ngon Tuhan itu berbeda. Kalau firasat tanyoe suudzan, pasti jih cok, pasti jih cok, pasti. Hana laén cit, oh jih cok. Brok sangka. Tapi kalau firasat daripada orang yang alim, orang yang dekat dengan Allah, petunjuk daripada Allah, maka jih ramé, apa? Na ulama-ulama, teuingat tanyoe dilèe, ulama-ulama tanyoe kakak. Nyoe ukeue nyoe singoh akan trok bala. Itu firasat beliau. Allah yang kirimkan firasat itu untuk memberitahukan kepada kita umat. Nyoe dua ubé nyoe singoh trok bala, beugèt-gèt biuk lagèe nyan. Beugèt-gèt biuk. Maka beugèt-gèt. Biet-biet trok bala. Ulama-ulama tadi kok meunan. Jadi, maka jih buet bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah, kembali kita lah ke persoalan dasar tanyoe bunoe. Woe tanyoe bak thot bunoe ilèe. Yaitu wakaf. Peue mantong nyang tajok untuk tawakaf, untuk sedekah, nyan akan mengalir pahalanya sampai kepada kita. Trok bak tanyoe. Kemudian nyang keulhèe, wa waladin salihin yad'u lah. Aneuk nyang saleh yang senantiasa selalu berdoa dan berdoa untuk kedua orang tuanya. Sadakah nyang paling sempurna nyan keu tadidik aneuk bak di bidang agama. Aneuk tanyoe malém, aneuk tanyoe jeuet seumayang, itu'oh cara seumayang, walaupun hana itu'oh seumeubeuet, itu'oh cara seumayang, item seumayang, maka pahala seumayang aneuk nyoe bagi dua ngon ureueng chik. Kon lagèe nyoe keu lam kitab Irsyadul Ibad. Bagi dua ngon ureueng chik. Walaupun hana diniet lé aneuk bahwa amal itu untuk orang tuanya. Nyoe aneuk tanyoe umpama jih inong, kemudian watèe jok bak beuet, kemudian lheueh nyan ibu kakak, singoh maté tanyoe, aneuk tanyoe nyoe meukawen, ikheun lé bak lakoe, "Bang, jok péng lôn 100." "Keupeue?" "Kunak bloe sumen saboh sak, kuneuk kuwakaf bak balè pengajian, atau kuneuk wakaf keu meunasah, u meunasah." Untuk tanyoe, hana iniet untuk mak ngon ayah, hana iniet. Tapi peue cit untuk jih iniet. Nyang kiban Teungku, tetap pahalanya sampai kepada kedua orang tuanya. Kenapa? Karena aneuk nyoe bisa meuseudeukah, ureueng chik nyang tukang peurayeuk dan tukang peulahé. Geuh nyan. Nah, ya. Jadi, makai nyoe keu nyoe, nyoe singoh. Wa waladin salihin yad'u lah. Pat mantong ijak bak teumpat singoh, bak teumpat ngon ih. Ikalon mak ngon isakét ilap angén. Teuingat ikeu mak i, sabab tanyoe meuninggai kadang ilap angén. Ya Allah, ya Tuhanku, mak lôn lagée nyoe keudilé. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Setidaknya Al-Fatihah. Baca Fatihah sigoe untuk mak ngon ayah nyang ka hana lé. Oh ya Allah ya Karim, betapa bahagianya kita kakak mendapat pensiunan pahala daripada anak-anak yang kita tinggalkan di dunia ini. Maka hana peuré, intat ju aneuk bak dayah. Intat aneuk bak beuet. Ilôn beuo ku intat bak dayah, lôn bak o ku intat balée beuet teungku. Meunyoe beuo dan intat balée beuet, peurunoe keudroe. Jeuet cit. Kamoe teungku hana kamoe paksa awak nyan jak intat bak kamoe. Ilôn han ék mak kupeurunoe keudroe lôn teungku. Mita teungku laén peurunoe aneuk tanyoe. Sebab tanyoe wajéb tadidik aneuk kakak abang tuan ban bandum dengan tiga ilmu. Wajéb, fardhu ain. Ilmu tauhid, fikih, tasawuf. Itu tiga ilmu. Fardhu ain, tauhid, untuk tapeuturi Tuhan. Akaid 50 beujeuet. Tapi meunyoe inoe ibeuet akaid 50 apai aneuk tanyoe? Akaid 50 apai, azan itu'oh, tamong doa kama manoe, tamong doa teubiet kama manoe itu'oh. Doa tamong WC iteupeue, doa tamong rumoh iteupeue, teubiet doa teungeut iteupeue. Lôn yakin ayah nyang na habéh apai. Itanyong ka tatamong lam WC, hom ka tatamong ju inan taduek ju siat, kemudian taduek teubiet lom biasa tong batuk-batuk. Ka lheueh. Kan lagée nyan? Na doa-doa. Adi aneuk tanyoe cit kalon akaid 50 carông. Ilôn yakin dak hana jeuet. Bibrat até lôn ayah-ayah aneuk oh kon. Meusipeue 20 kadang hana habéh apai. Dubnoe. Tapi aneuk tanyoe bisa dididik. Nah ya. Yang kedua ilmu fikih. Nyoe inoe dayah geupeurunoe. Inoe bak balée geupeurunoe. Ilmu fikih. Ilmu fikih tata cara beribadah. Ramé ureuëng tem ibadah bang lam donya nyoe. Ramé. Tapi ibadahnya itu buet teumiré-teumiré. Ramé bak gampông tanyoe nyoe ureuëng seumayang, tapi seumayang geupeujeuet-peujeuet. Sabab lam agama tanyoe na dua ureuëng nyang hana dikira seumayang. Pertama, nyoe hana dikira seumayang, oh. Yang pertama, ureuëng nyang memang hana seumayang. Luhur tan, meugreb tan, isya tan, tapeue tan. Nyan cit hana dikira seumayang. Yang kedua, ureuëng nyan seumayang, tapi iéleumé seumayang hana muphom. Rukun qauli hana muphom, rukun fi'li hana sesuai, rukun qalbi peulom. Nyoe walaupun yakin di seumayang, lipéh ija musala bak tageusok keuneng inan, tetap kita tak dianggap sebagai orang yang salat adanya. Kenapa? Tak cukup syarat dan rukun kita melakukan salat. Kayaknya abang-abang tuan ban bandum adik-adik, ramé tanyoe nyang tem ibadah, tapi tak semua ibadah itu dikatakan ibadah dalam agama tanyoe. Ha, geuh nyan. Makanya peureulée iéleumé seumayang, kiban cara takbir, kiban cara khusyuk. Sebab kan tanyoe khusyuk lam seumayang nyoe na dua, na khusyuk hati, na khusyuk jawariah. Khusyuk jawariah nyoe tetap anggota tubuh sesuai lagée aturan. Allahu Akbar. Tangan kanan menggenggam pergelangan tangan kiri. Ayo, bagi agam, bagi inong peuduek untông. Pakon agam payah mat teungku, takot meulawan. Mat. Kemudian mata keunoe. Nyoe baru na khusyuk jawariah. Tapi kalau mata ho laén, jangan. Maka jih nyoe. Apabila tanyoe teungoh seumayang, na ureuëng bi saleuem. Boleh kita menjawab salam itu dengan isyarah. Boleh. Nyan, eh? Allahu Akbar. Pintoe inan. Bismillahirrahmanirrahim. Trok ngon tanyoe. Jak bayeue utang. Ibi saleuem. Nyoe han taseuôt saleuem, iwoe hana peupreh lé. Nyan keuseumpatan. Assalamualaikum, ikheun. Iteupeue lé seumayang, ikheun cit saleuem. Assalamualaikum, hana kaseuôt kuwak woe, ikheun. Nyan watée nyan kiban, peutaôt takheun, "Alaikumussalam." Bateue seumayang desya tanyoe teuk. Nyoe kiban cara seumayang beusah jih bék iwoe. Assalamualaikum. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum. Ikheun tanyoe. Tanyoe jeuet peugah nyoe. Ha, geuh nyan. Jeuet angguk. Meunyoe angguk hana ipatéh kiban teungku. Assalamualaikum. Ha, geuh nyan. Jangan sampai tiga kali berturut-turut. Bék di. Bateue cit seumayang. Ya, sebab berturut-turut tiga kali itu batal solat. Maka ikon gantoe imum, cit ka lôn keunoe. Gantoe imum biasa kon lagèe nyoe. Imum bateue seumayang, gantoe satu, dua. Dong siat. Sa, dua. Baru dong. Bupah. Kon lagèe nyan jih. Bèk enteuk ban tagantoe imum tajak teungoh seumayang. Bateue. Itu aturannya. Maka jangan bergerak tiga kali berturut-turut. Lagèe nyan. Geumaru lagèe nyan cit. Bèk tahaya meusiôh-ôh, bateue. Mak ki nyang gusuk-gusuk dong ki. Bateue seumayang. Sakét Teungku. Kiban tapeugèt. Lagèe nyan. Jadi, ilmu sembahyang inilah kita ajarkan kepada anak-anak kita. Kiban cara takbir yang benar, bèk takacak-kacak. Allahu Akbar. Sebab takbir kan beda-beda tanyoe, menurut até. Nah, yang Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah Akbar. Tapi kalau ibu-ibu, biasa ibu keu nyoe. Allahu Akbar. Biasa lagèe nyan ibu-ibu. Benar kan menghadap ke arah kiblat lagèe nyoe. Ha, gitu. Nyoe. Payah dak mimbar. Mata inan, bèk keudéh. Meunyoe wateuh mata, ancu até. Sebab mata jendela hati. Keu nyan, peue nyang ikalon lé mata itamong lam até. Ceucak bak bintéh, bak bintéh meunasah takalon, itamong lam até nyan. Alhamdulillah rabbil alamin, umak hoi kui. Nyan pih jeuet keu buet. Makanya hai teueng khusyuk lam seumayang. Ha, keu nyan. Bèk bak ija kong gob, enteuk tateunak gob. Geuten dak gob kai. Ho inong ibang hana igeusok ôn biuk. Keu inong gob tateumé keu lam até tanyoe inan. Ha kan? Di makai hati itu jendela, mata itu jendela hati. Telinga juga jendela hati. Peue nyang tadeungoe itamong. Keu nyan makai jaga geulinyueng, jaga mata. Hanya lam seumayang. Dah, ajarkan. Kemudian seterusnya wajéb tapeurunoe bak aneuk tasawuf. Tasawuf itu etika, adab. Wajéb tapeurunoe adab. Adab marit ngon ureueng tuha, adab marit ngon, adab kiban cara. Nyoe na ipeurunoe dayah, kamoe na taiseulah na akhlak, pelajaran akhlak. Marit ngon ureueng tuha hanjeuet leubeh rayeuk su tanyoe dibandingkan ureueng tuha. Keucuali ureueng tuha tanyoe brat biôk geulinyueng i. Ha, na teudeungoe teuh. Kon lagèe nyan. Jadi, nyoe aneuk-aneuk nyoe. Peurunoe doa jih, peurunoe doa nyoe, peurunoe tasawuf, peurunoe cara éh, peurunoe cara pajoh bu. Ai, Nabi itu makan kan dengan tiga jari. Tiga jari. Nabi makan dengan tiga jari. Cuman nyoe bak nyoe hana taseutôt lé tanyoe. Nabi makan dengan tiga jari, itu apa yang beliau makan? Kurma. Kurma yang beliau makan, roti yang beliau makan. Itanyoe kuah meusantan. Lé aneuk jaroe. Beungoh tamulai seupôt hana habéh-habéh lom. Jadi kiban cit Teungku, geunyoe ju. Nyang bèk geunyoe. Sabab na siteungoh tanyoe, lakèe meu'ah bang meunyoe na inoe. Jih cit lagèe nyoe jih. Meu'en lawok lagèe nyoe, meu'en lawok. Aduk lagèe aduk sumen ni. Cutiet eungkôt biôk, teugon, tôp balek, teugon tiga, puta tiga. Lhèe boh suap seuleusai. Itu tak ada adab. Hana adab pajoh bu lagèe nyan, meukarat glang. Gohlom gèt itapih inoe ka keunong nyang laén. Makai lam puasa cit kalon sunat bagi tanyoe biôk-biôk. Jieb ie biôk, pajoh kurma, meusineuk ilèe, beuseulô ilèe, beuseulô, beuseulô. Bèk geugam ju glah boh timon, buak, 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 buak. Kon lagèe nyan tanyoe. Lam puasa kon lagèe nyan. Nyoe, tanyoe ie, nyang peureulèe lam puasa ie. Glah boh timon tanyoe hana nyang ubit lam puasa, ci kalon. Endem peue na inan. Buah, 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 buah. Aneuk tok, oh, deuh takalon, turun. Isaréng aneuk timon na. Cok kué pajoh kemudian. Ka kalau kamoe agam cit 12 jaroe meu'en rukok siblah, kué siblah. Lagèe hana tateumé piep lé, ha. Cit ka lagèe nyan, meunyoe kamoe agam, peue lom meunyoe rukok kreueh. Nyan sigohlom meubuka cit ka lheueh kamoe peuteubiet tibak kamoe geulô keu bak aleue lagèe nyan. Peue leumiek. Nyoe ukuran beusigoe tarék beulagée asap magun bak beulangong. Tarék. Cok nyoe pasoe jih, cok jih pasoe nyoe. Kan? Ndak dibenarkan dalam agama kita kayak begitu. Kon hanjeuet pajoh nyang bék terlalu kenyang. Meunyoe ka troe that hana lé bang, napah saboh-saboh. Peulom meunyoe lam puasa, seumayang Maghrib han ék lé. Jangan taraweh, Maghrib payah tapeubuet. Até meugeureueb nyan, até meugeureueb, kon angén iteubiet, iboh timon keu iteubiet lom. Nyan dub peunoh. Ini yang tak dibenarkan. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, teman bandum, adab makan begitu. Pajoh biu-biu, pajoh biu-biu, pajoh biu-biu. Ah, lagée nyan jih. Pajoh, pajoh, pajoh. Ha, ya. Nabi makan pakai tangan. Itanyoe fanatik pada fanatik buta that cit. Lôn deungoe cerita Nabi pajoh ngon jaroe. Ilôn peue mantong ilôn pajoh teutap ngon jaroe. Pakon? Karena Nabi panutan lôn. Ilôn pokok jih suri tauladan lôn Rasulullah. Kiban geupeugot lé Nabi lagée nyang kupeugot ilôn. Nabi hana pajoh bu ngon sendok, hana pajoh makanan ngon sendok, lôn han cit. Nabi pajoh makanan ngon jaroe, lôn teutap ngon jaroe. Hana bisa lagée nyan, bang. Sebab adab di daerah Nabi itu berbeda dengan daerah kita. Itanyoe nyoe na nyang payah tapajoh pakai canca, pakai sendok. Hana bisa barang gaho. Pajoh beuleukat ngon asoe kaya pakai kuah santan, bisa ngon nyoe. Meulapoh-lapoh di mata boh alam, ah. Nyan musti pakai sendok. Tanyoe udeb bék cit. Lagée nyan. Lagée contoh, lagée contoh. Ureuëng toiek sarang dong peuubat setan. Nyoe agam-agam nyang toiek sarang dong nyang keu nyan dokto setan. Peuubat setan. Tanyoe makruh huköm toiek sarang dong. Oh, lagée nyan. Sarang tinggong, tanyoe agam. Nyoe cit ka lagée nyan. Dika nyan. Jadi pat posisi jih lagée nyoe. Di keutika tanyoe hana meukarat. Itanyoe teungoh ilét lé bui sakét, iek tatinggong. Imeukubang bui di tanyoe. Jadi kiban cit, meunyoe teungoh ilét lé bui sakét, iek tahamplong ju. Peuubat setan teungku hana masalah. Sebab nyan mudarat. Ada rukhsah dalam syariat tanyoe. Mayang sarang dong jeuet sarang duek. Hana bisa sarang duek sarang éh. Hana bisa sambil geunireng teuleuntang. Hana bisa teuleuntang ngon isyarah. Kan lagée nyan. Islam itu elastis sebenarnya, bagaimanapun bisa. Bisa. Makanya abang-abang tuan bandum, ajarkan kepada anak kita tasawuf. Nyak di dayah, bak balai pengajian, na geupeurunoe lé teungku tanyoe. Dah, pat lom tanyoe peureulée keu aneuk ibu bapak tuan bandum, yaitu ketika sampai kita ke neraka Allah nanti di akhirat. Aneuk tanyoe han dipeudiyeu bahwa tanyoe nyoe tamong lam nuraka. Itu anak yang saleh. Nyoe kon sebab nyoe, nyoe lakée meuah bang, nyoe lakée meuah, lakée meuah kon meumojok kon. Idéh di akhirat singoh nyang phon geuhôi lé Allah Taala meunyoe lam gampông tanyoe nyoe pat keuchik ilée. Nyoe lakée meuah ho. Nyoe kon lôn pojok keuchik kon cit memang keuchik ilée. Pakon keuchik? Karena keuchik keupala gampông. Keuchik akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh adat dan istiadat nyang pernah beliau berlakukan selama beliau menjadi keuchik, sesuai ngon syariat peue hana. Meunyoe hana tanggong jaweueb tanyoe keuchik, lé nyan tuha peuet, lé nyan barô sekdes. Nyang meutapi-tapi tanyoe idéh singoh. Nyan inan. Nyan gohlom desya tanyoe, mantong bak adat istiadat nyang tapaké. Kemudian yang seterusnya ibu bapak tuan bandum teungku imum, teungku imum tentang hukum. Meunyoe hukum hana timang geupeutimang lé teungku imum, singoh di akhirat abéh tanyoe. Cara pulang fitrah kiban, cara bagi fitrah kiban, ureuëng kaya peutajok fitrah, nyang hana hak peutajok cit. Nyan soe tanggong jaweueb singoh? Tanyoe nyang na bak masjid, tanyoe nyang na bak meunasah. Ingat nyan. Tanyoe, tanyoe peuputôh hukum bék ngon hana mangat, bang. Rata-rata tanyoe jinoe peuputôh hukum bék hana mangat. Nyoe kalau daerah lôn Labuhan Haji deh, inoe hom rasa lôn inoe hana sama nyoe. Idéh daerah lôn idéh beurapa Aceh Selatan, na nyang bagi fitrah lam buleuen puasa nyan sama bagi mandum. Wa-wa aré sapo, lé-lé aré sapo. Inoe na lagée nyan? Hana kan? Hana? Lagée nyan cit. Lam gampông tanyoe na nyang hana hak teurimong fitrah, haram kalian makan. Mangka jak intat teungku, meunyoe hana jak intat pih anco geulinyueng teungku. Tanyoe beusadar, bék peumimpin dan takalon tanyoe beumuphom. Kalau keu lam gampông tanyoe nyoe kakak hana ureuëng nyang pura-pura gasien, orang kaya tak mau dia pura-pura miskin, bahagia ureuëng gasien lam gampông tanyoe. Pakon miet meuteumé jatah ureuëng gasien? Karena ureuëng kaya pura-pura gasien. Waréh! Hana maté, nyoe hana nyan. Singoh meunyoe jak intat lé amel umpama jih, nyoe ka jakeuet fitrah, ka nyoe keubagian kakak. Dek, jak intat ho laén, lôn hana hak jakeuet fitrah. Lagée nyan jih, bék dum peue na tasampôh laju. Ilôn ragu cit lôn peugah nyoe, ragu cit beutôi. Nyoe dang-dang, nyoe lagée nyoe, bang. Alahum lagée nyan keu jih lé. Ai tapeugah lé nyan. Dah ya? Ah, nyoe, nyoe ingat. Nyoe tanyoe teungku singoh idéh di akhirat. Tanyoe peutanggong singoh, bang. Man jameun teungku geubagi beufitrah rata rumoh teungku. Jameun, beda jameun ngon jinoe. Jameun sagée geuruboh lé nèk tanyoe. Boh pisang nyang geupéh-péh geupeugöt u. Mandum gasien. Jinoe kalon, moto na, walaupun kredit. Honda na, breuh hana putôh di rumoh. Masih ada saudara-saudara kita yang hidup di bawah garis kemiskinan, yang perlu uluran tangan kita. Bék hana tabantu ka han tabantu tanyoe kakak abang, bék tacok ata awak nyang keu tanyoe. Fitrah-fitrah pih jeuet. Pakon jok keu awak nyan. Meuimong naleh sapo, meuimong boh umpang sapo, na peue geupajoh. Keu nyan, singoh bék cok lam boh singoh. Na nyoe, lheueh nyan soe lom, lheueh nyan barô keupala keuluwarga. Assalamualaikum. Pulan bin Pulen dari gampông Pulen, ék keunoe ka, ék tanyoe brat blah wie biuk, kemudian tamong nuraka. Ilikot nyan inong tanyoe, ék keunoe, itron, brat blah wie lam nuraka. Ikeue nyan, lheueh nyan, ék aneuk tanyoe. Lôn na taintat beuet. Muphom salah seumayang, item seumayang, na ibadah keuwajiban hana itinggai. Brat blah wie blah neuen biuk. Udkhuluha bisalamin aminin. Salamun qaulam mir rabbir rahim, kheun lé malaikat. Tamong, tamong lam syurga dan keselamatan. Selamat meutuwah meuteumé ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syurga. Aneuk tanyoe saboh riwayat geupeugah ibu bapak, sigohlom geutreun ateueh yaumil mizan, yaitu di mizan, di pertimbangan amal itu, pertama dia tanyakan, "Mak ngon ayah lôn pat?" Malaikat. Nyang toh mak ngon ayah kah? Mak ngon ayah lôn nyang dua droe sigohlom lôn noe pat? Oh, nyawa ai dih. Lôn kah keudih. Mak ngon ayah lôn idih. Malaikat. Kaseb that lôn peuhék mak ngon ayah lôn malaikat watée di donya dilée malaikat. Hari ini, kalau awaknyan seungsara malaikat, biarkan saya ikut seungsara bersama mereka. Maksud kah peue? Bah keu lôn seutôt awaknyan. Oh, hanjeuet. Meunyoe hanjeuet seutôt awaknyan, peuteubiet awaknyan keunoe. Nyan pih hanjeuet. Mayan jeuet kiban cit? Nyang jeuet, ikah kajak ju keudeh, awak abah keu inan. Han lôn. Teungoh dakwa-dakwa ibu bapak watée nyan, teungoh dakwa-dakwa. Sampai perintah Allah. Malaikat! Alun tuan, ya Allah. Cabut kedua orang tuanya. Telah Kuampuni dosa kedua orang tuanya karena dia mempunyai seorang anak yang taat dan saleh, taat kepada-Ku dan Rasul-Ku. Cabut! Jinoe ju! Nang keu malaikat Zabaniyah nyang ban tamong dua droe bunoe dari Banda Aceh nyoe peuteubiet balik, peuteubiet. Ai hui nan tanyoe, padit bahagia tanyoe abang kakak meunyoe nyang geuhui watée nyan nan tanyoe, padit bahagia tanyoe. Tapi betapa kecewanya kita apabila yang dipanggil nama tetangga tanyoe. Keuneuk tanyong bak lakoe tanyoe, "Eh, makcik, apa kau ihui tanyoe, apa kau hana?" "Pakon makcik ihui, makcik?" "Oh, ipeugah na aneuk lôn preh ideh." "Ijih na aneuk i." "Aneuk tanyoe apa?" Takalon ilikot tujoh ban tujoh meuriti jih ilikot inan. Peue tapreh? Cit hana lé ju. Di muka lagée nyoe inoe keu meulah tanyoe kakak, maka aneuk nyang saleh nyoe mungkin di dunia tak dapat membantu kita, tapi ada masanya ketika aneuk nyang saleh Muhammad ternyata bukan keluarga lôn Muhammad. Ka treb lôn sakét Muhammad, orang yang pertama menengokku dan menjengukku Muhammad dan menanyakan peue sakét lôn Muhammad ternyata bukan orang lain. ialah orang yang kubenci selama ini, ureuëng nyang lôn ludah seulama nyoe, ureuëng nyang lôn fitnah selama ini. Muhammad, kesabaranmu luar biasa, ya Rasulullah. Hari ini, ya Muhammad, engkau dan sahabatmu menjadi saksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi nyoe deungon sabab sabarnya baginda Nabi. Peue nyan? Peue suah? Pintoe WC lagée pintoe gudang. Tu peue? Ayuk jih tanyoe inoe. Apa siblah kah? Awai keu. Na kupeugah teulat. Peue noe? Deh. Jadi, Rasul itu mengajak umat, ada ketika, satu ketika dengan kesabaran, ada satu ketika kadang-kadang dengan perang, ada satu ketika kadang dengan kebijaksanaan. Nabi tahu betul itu tata caranya. Maka jih tanyoe nyoe abang sebagai teungku, ya kan? Na cara ajak umat nyoe kadang-kadang ibu bapak ngon lemah lembut, ngon baik-baik. Ada yang mengajak dengan keras. Na kadang-kadang umat, oh, payah tateunak. Lagée awai cit. Maka teungku di donya nyoe cuba kok beda-beda. Dari ribuan teungku-teungku pendakwah, ribuan teungku-teungku pemateri majelis taklim, beda karakternya Allah bikin. Pakon? Karena Allah geuteupeue karakter ureuëng nyoe beda-beda. Maka tanyoe nyang model leumoh, hana galak ureuëng nyang galak kreueh. Ureuëng nyang keras, tak memang cocok di batinnya gaya lemah lembut. Memang cit ka biasa lagée nyan jih. Na keulebihan droe maséng-maséng geujok lé Allah. Na untuk peusadar ureuëng macam-macam jih. Ha, meunan. Jadi dah, cuman tanyoe peureulée tateupeue. Kita seorang umat tidak bisa memberikan hidayah. Bék tapéto gob supaya gob beujiikot tanyoe. Tugaih tanyoe pakat, ipatéh ngon han ipatéh, bak bék. Nyan jih, tugaih tanyoe pakat. Kon jok hidayah, tanyoe hana sanggob tajok hidayah, bang. Adék-adék teungku-teungku, tanyoe hana sanggob tapeusadar gob. Bék gob laén, keluarga kita sendiri tak sanggup kita menyadarkannya. Tak sanggup, kiban cit, cuman kita ini mengajak. Nabi Muhammad. Iblis nyoe pernah meurumpok ngon Nabi. Meunyoe Iblih meurumpok ngon Nabi, agak yo Iblih biôk. Meunyoe ngon tanyoe meurumpok, cit ngon tanyoe. Meunurot nyan, kheun lé Iblih, "Muhammad, sebenarnya engkau itu Muhammad sama dengan saya. Sama-sama mengajak. I gata pakat Muhammad, lôn pakat." Lagée nyan. Cuman beda tanyoe Muhammad meunoe, i gata taajak umat manusia untuk beriman kepada Allah, sementara lôn, lôn ajak umat manusia untuk kufur bak Tuhan. I gata taajak untuk ibadah, ulôn lôn ajak umat nyoe untuk maksiat. Cuman lôn ajak. I gata Muhammad tak mampu memberikan hidayah, sama lagée lôn hana mampu lôn peusesat umat manusia. Ikheun lé Iblih lom, "Kalau seandainya Muhammad lôn mampu lôn peusesat umat manusia, meusikan han kutinggai umat manusia lam donya nyoe, kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Lagée nyan. Nah ya? Dah. Karena lôn hana sanggob lôn peusesat. Maka jih Iblih nyoe bang kon, kakak, hana rayeuk peuran Iblih bak maksiat tanyoe. Ijih cuman jipakat tanyoe maksiat. Pakon tatem maksiat? Karena memang bawaan jiwa kita ketika itu ingin bermaksiat bak Allah Taala. Iblih cuman pakat sagai. Isah lam até tanyoe, disebut dengan khatir, goresan halus nyang na dalam jiwa manusia. Cikalon teuk dalam kitab Sirajut Talibin, syarah daripada Minhajul Abidin, karangan daripada Imam Al-Ghazali itu. Geukheun meunoe, isah lam até tanyoe. Ikah muda mantong, bék lé kah seumayang ilée. Kah mumita ilée. Nyoe kah ka seumayang, ka mumita hana ka teumé, beungéh inong kah keu kah. Keumudian meunyoe ka seumayang jinoe sigoe-goe na sigoe-goe tan. Eunteuk leuhô ka seumayang asa ka tinggai, asa ka seumayang meugrib hana, meugrib ka seumayang isya ka tinggai, suboh cit hantom ka peubuet. Daripada sigoe-goe na sigoe-goe hana, leubeh gét bék lé ka seumayang. Itanyoe dipike até, oh cit. Nyan oh cit nyan soe, memang tanyoe na sifeuet beu-o duek samoe seumayang. Syaitan cuma dipakat sagai. Bék lé ka seumayang. Meunyoe lagée nyan ka seumayang sigoe-goe na sigoe-goe hana, meunyék-nyék dak ka ngon Tuhan. Ha, leubeh gét hana ju ka seumayang, kamoe mita ju ilée. Tuhan maklumi keuadaan ka. Lagée nyan. Dak, nyang pakat, nyang tukang tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang galak tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang pakat syaitan, iblis. Lagée nyan. Hana rayeuk peran iblis di sana, cuman meungajak. Meunyoe talawan, hana jikeu masalah bak iblis, dimita ureuëng laén. Sama lagée nyoe, yue meu'en seulot tanyoe. Ka teugon ju seulot, ha, ka top up ju biuk. Apa to ju biuk, ka teugon ju. Teubak ka hutang le. Enteuk kadang lé ék meunang, enteuk blah hutang kah meubiuk. Bayeue hutang wajéb. Meunyoe ka keureuja jih treb, keureuja nyoe bagah. Tuhan maklumi keuadaan kah. Kah le utang. Ijih nyang meujudi Tuhan ipeusalah. Geulanteung nyan. Ka teugon ju sigoe. Ka teugon ju. Hai tanyoe. Reng, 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 ping, talu. Allah. Isah lam até tanyoe, sigoe teuk. Kadang nyang keudua item. Nya, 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 tapi talu lé lom. Ka mulai. Isah lam até, biasa bak nyang keulhèe item keunong. Eh? Nyeng, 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 papreh. Tu ikheun sigoe. Talu cit lom. Inang ka teumeunak, nikmat, nikmat. Ka teumeunak sigoe, oi lé. Ka teumeunak inan péng ka abéh. Uroe san 3 uroe, 4 uroe, 5 uroe lé nyan na péng lom. Isah lam até tanyoe. Ka ujoe pasoe sigoe teuk. Kadang hana glah utang, iwoe nyang ata baroesa tong. Lagèe nyan. Maka nyang meujudi nyoe bangkot, syaitan cuman dipakat. Tanyoe nyang galak. Lagèe nyan. Iji kon na lhèe boh peunyakét nyang payah tapeuubat di dalam donya nyoe, bang. Lhèe boh nyoe, kakak, payah that tapeuubat. Kalau ureueng nyang han item meuubat, si han item puléh, meukuboh i babah teungku han item. Dukun, abéh neurajah, han item. Toh, nyang peurtama, nyoe peunyakét nyoe. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na inoe. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah tapuléh, ha. Ureueng meunyoe ka pungo keu inong, mata burek lagèe mata kleueng. Wah, lagèe nyan. Ya. Ureueng nyoe ka pungo keu inong, tuwoe jih keu inong jih. Teutap inong gob nyang paleng lagak. Teutap inong gob nyang paleng gèt. Inong laén nyang paleng gèt. Tuwoe jih keu inong. Di ketika dia menemukan satu aib pada istrinya, dengan aib itulah dia menjadi alasan supaya dia lupa kepada istrinya. Hana jiteupeue 10 boh aib jih nyang na dipeutuwoe lé sidroe inong. Lagèe nyan. Hana nyang sempurna lam donya nyoe, bang. Ureueng agam meunyoe ka idong peunyakét pungo keu inong, bèk inong, tukoe u inong deuh kalon. Nyang brat ah. Jaroe bak glah kupi, mata bak inong. Neh. Nyan cara peuubat jih kiban, Teungku? Na dua cara. Meunyoe oh keuneuk meuubat, ma meunyoe han lanjut ju. Mangat nuraka preh di akhirat teungoh. Dua cara. Yang pertama, tundukkan pandangan. Itu cara yang pertama. Ban takalon inong lagak, inong leubeh lagak daripada inong tanyoe umpama jih. Ijih geuh nyoe, bang. Nyoe payah jujur kamoe malam nyoe. Payah jujur. Mandum tanyoe agam nyoe meunyoe takalon sidroe inong nyang leubeh daripada inong tanyoe, teutap galak tanyoe. Tapi tak ada rasa ingin memiliki di sana. Galak cuman sekedar galak, nyoe normal. Ilôn, Teungku, hana. Ilôn adak bubuk inong lôn deuh inong lagak, Teungku, teutap hana galak lôn. Berarti ka maté rasa tanyoe. Nyan lôn tandai. Nyoe fitrahnya kita manusia memang demikian. Maka jih nyoe na ujian. Teutap galak, teutap galak. Lagak. Tapi hana rasa tanyoe. Beumeuteumeung, han. Lagak-lagak keuh. Geuh nyan jih. Maka tanyoe di ketika takalon inong nyang leubeh dari inong tanyoe, beubagaih u yup. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Oke, nyan. Tajak keudeh Ulam Barô, lampu mirah teungoh mangat tadong, astagfirullah. Wa atubu ilaih. Bantu lôn ya Allah, bantu lôn ya Allah, jeureuneh that bak binéh nyoe ya Allah, bantu lôn ya Allah. Sampai balik pikiran lôn, aneuk lôn ka rayeuk-rayeuk ya Allah. Lagèe nyan. Tajak bak peukan lagèe nyan cit deuh, astagfirullahalazim. Nyan beukayém bak babah tanyoe. Bèk astagfirullah babah mata keunan cit. Astagfirullahalazim. Akan. Uyueb mata. Tundukkan pandangan kita. Nyoe bagi soe tatundukkan pandangan? Watèe takalon inong nyang leubeh daripada inong tanyoe. Lagèe nyan. Meunyoe takalon inong nyang hana leubeh daripada inong tanyoe, cit hana galak tanyoe, peue istighfar. Ban takalon umma. Nyan dong tu. Kali. Nyang leubeh, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim. Ha, lagèe nyan. Duek bak warong, ureueng po warong inong, "Ibu kopi, ini kopinya, Bang." Padahai, "Oh ya, astagfirullah." Oh, nyoe kopi. Mulai teungoh beungoh bèk duek lé inan, duek warong laén mah. Lagèe nyan jih cara jih. Yang pertama. Yang kedua, caranya bagaimana untuk tapeugadôh peunyakét nyoe? Ibu-ibu, kakak-kakak, bila kamoe lakoe awak nyoe na peunyakét nyoe, tulông bantu peuubat kamoe. Cara kiban? Mungui awak nyoe biôh. Boh beudak. Bèk ijo. Lagèe nyan jih. Maka jih kan perempuan itu perhiasan hidup di dunia, dia mesti berhias. Kamoe woe-woe untuk keureuja, kamoe kalon awak nyoe, teukeudi kamoe kalon inong, kamoe kalon awak nyoe. Nyan. Nyoe tawoe u rumoh nini pelet. Nyang peugah lé bak gob, lé bak ngon, bang kah lé pakon beu-o taiduek i rumoh, bèe lagèe bèe musang keumarom han beu-o taduek. Cobalah. Taruhlah kalian supaya cantik kalian sikit. Beulagak awak nyoe biôh. Inilah salah kaprahnya kita aja kalon. Tajak u peukan boh beudak tanyoe. Tajak u pasai, tajak bloe eungkôt, pakai lipstik, pakai beudak tanyoe. Yang sebenarnya cantik kita itu, kita nampakkan kepada suami. Nyan tujuan jih, keupeue? Agar meredam sifeuet pungo keu inong mana bak lakoe. Nyoe kon, pat lagèe geukheun lé Syekh Muda bunoe. Cantik kalian-kalian nampakkan di TikTok, di media sosial. Ya kan? Bak TikTok lagak walaupun pakai filter. Cobalah nyang kalian pakai filter beulagèe nyan awak nyoe di rumoh. Hana iteubiet-teubiet lakoe nyoe lam rumoh ujoe kalon. Keureuja-keureuja hana item lé. Beulagak. Ya kan? Alah, keu beulagak-lagak, keu hai boh beudak, keu tuha-tuha, keu boh beudak. Sebab ka tuha, keu boh beudak. Dandang iboh beudak, i manyèt teungoh i. Nyan jih. Nyoe kalau sigohlom tameukawen ngon jih lagak dah kalon. Na 2 thôn tameukawen meugeureupeue. Bajèe ban bajèe, bajèe daster ati dari beungoh trok malam nyan. Nyamok ka beu-o idong inan. Lagèe nyan. Tanyoe beugleh. Geuyue lam agama nyoe tanyoe beugleh. Bila pakaian gleh, nyoe mula ulang sampaikan. Bila pakaian tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, watèe taéh, maté tanyoe inan, mudah roh meninggalkan jasad. Hana meukarat that nyawöng iteubiet. Nyan beugleh tanyoe. Manoe bèk siuroe sigoe. Taroklah gak-gak dua goe siuroe. Nyoe manoe beungoh nyang na seupôt hana payah lé. Kayèe ka lheueh iplah. Eumpeuen manok ka lheueh ijok, hana manoe. A, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cobalah. Cara awak nyoe untuk peuteun kamoe. Ah, lôn hana kuat peuteun lakoe lôn Teungku. Nyang keu gara-gara lagèe nyan kamoe lakoe meudesya. Lagèe nyan. Kai beuli beudak kalian kan pakai beudak. Hana beudak Teungku, beudak gatai aneuk miet jeuet. Asai ka na. Bèk ijo that deuh. Ha, meubeudak gatai hana Teungku. Tupông terigu na. Ayak nong beualoh biôh. Nyan ju lipu. Dang-dang na laén. Nyan. Dan tanyoe agam bapak lagèe nyan cit. Tanyoe agam beumeuagam, bèk lebai. I ureueng inong watèe ijak ngon tanyoe beubangga, inong tanyoe nyoe lakoe ih lagèe nyan. Beubangga. Lakoe lôn gab. Lagèe nyan, nyoe hana. Tron honda ikalon lé inong tanyoe, mak anco dak goe ka ayah aneuk lôn. Meunan lagèe nyan. Jadi, cobalah. Ujoelah, ya, ujoelah. Lagèe nyan. Ah, Teungku bak Teungku peugah, Teungku. Mam nyang kon lôn peugah, soe cit peugah? Han peugah lé awak nyoe mak kudeungoe lôn. Nyan, cuba. Meukeumah biuk, meukeumah biuk, pakai bedak sikit lagèe nyan. Ka lheueh kamoe pakai bedak, Teungku, lipstik setiap hari kami pakai, Teungku, maskara setiap hari kami pakai, Teungku. Kemudian minyeuk prep na cit kamoe pakai, Teungku, kon bajèe kamoe lagak-lagak pakai, tapi lakoe lôn mantong cit luam-luam nyang laén, Teungku. Nyan berarti lakoe nyoe sakét. Mantong laén, oh, peugah lé. Leupah dah. Hana peue takarat, tak dua-dua boh, sama takarat, sama biasa. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Maksiat yang pertama, penyakit yang payah tapeugadôh, penyakit pungo keu inong. Yang kedua, penyakit pungo keu pangkat. Nyoe, Bang, meunyoe ka iduek penyakit pungo keu pangkat lam batin tanyoe, kita akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Tak peduli syariat Allah yang kita injak, tak peduli larangan Allah yang kita terjang, han tapeduli buet hareuem ngon kon buet hareuem, yang pokok pangkat dan jabatannya mesti kita dapatkan. Nyoe tanda ureuëng ka iduek penyakit pungo keu pangkat. Man jinoe Teungku berarti ka pungo mandum, hana kudupeue lom, hana kukheun jinoe. Nyang kukheun nyan dong. Pulang pike bak tanyoe maséng-maséng. Kemudian nyang keulhèe, toh, yaitu penyakit nyang payah tapeuubat, judi. Judi nyoe na ngon jih, dua boh teuk, mabök ngon ceumeucue. Nyan ngon judi. Keutika talo judi ka le that, supaya beupah pikeran, mabök. Puléh mabök hana lé péng, cok manok gob. Iji meunurot tipe pancuri jih ka pancuri hana saban mandum. Na kelas kakap, na kelas teri, na kelas menengah jih. Nyan beda-beda jih. Nyang kelas bawah nyan boh-boh manok ibu plueng. Jih meunurot nyan jih, tong gas. Tong LPG nyan. Nyang ateueh ha, nyan ibu plueng. Na nyang di ateueh nyan lom, Honda, kaméng, keubeue, leumo. Nyang di ateueh nyan lom, na cit, rayeuk lom. Nyang di ateueh nyan, rayeuk lom, nyang di ateueh nyan rayeuk lom, ateueh nyan rayeuk lom, berarti nyang rayeuk-rayeuk. Hana teupeue lé tanyoe peue icok lé awak di ateueh nyan, hana teupeue tanyoe. Rayeuk nyan. Nah, ya, iji meunurot nyan. Makanya abang-abang tuan bandum, ya. Kalau seandainya tergerak hati kita untuk ingin mengambil milik orang lain, nyoe paksa, bang, peuteun. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang galak-galak cok ata gob, peuteun biôh dek, peuteun. Peugadôh peunyakét nyan hana manfaat bagi tanyoe. Tapeutanggong teungoh di akhirat ata nyan. Tajak seutôt mandum ureuëng nyang tacok hareuta di padang mahsyar teungoh. Taseutôt mandum. Meunyoe kaméng jih nyang tacok, kaméng jih nyang tacok, nyan kaméng tagulam lam padang mahsyar. Taseutôt u rumpôi. Man kaméng tagulam nyan gét buet. Ék sagoe nyoe kaméng, ék sagoe jih, ék sagoe jih, ék sagoe jih. Inan keuh iteupeue lé gob ngon tuan aja kada umak meuleuntée keu gob. Inan keuh iteupeue. Nyang leumo tacok, leumo tagulam taseutôt gob. Peusidroe gob taseutôt inan. Meulaksa ureuëng lam padang mahsyar nyan, meusipéh. Mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Oh ya Allah ya Karim, nyan nyang tajak seutôt. Tapulang ata awak nyan. Maka tajeuet ka jeuet piôh. Nyoe abang-abang nyang seuring-seuring cok ata gob ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana bisa piôh, Teungku, cit buet lôn, Teungku, lôn dari ubit dipeurunoe di ayah lôn nyan, Teungku. Bang kupiôh, Teungku, payah na piôh, Teungku, ah. Na bisa piôh, Teungku, cit nyan mangat, Teungku, bagah leuhi. Le teumeu péng nyoe bagah. Geuh nyoe, meunyoe hana cit bisa bang piôh, bang. Usahakan beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan biôh. Nah, na peurasaan. Maksud jih, geuh nyoe. Meunyoe tacok manok gob bék abéh sigoe cok. Cok saboh-saboh. Oke. Cok rumoh nyoe saboh, rumoh jih saboh, rumoh jih saboh, dua tahun le cit, keunan. Nyang miak peukan lam baru, keunan. Bék sigoe awak nyoe cok saboh umpung, ngon umpung awak nyoe peuék becak. Hék that kamoe peulara manok, hék that. Seupôt kamoe jok umpeuet. Beungoh kamoe jaga kamoe jok umpeuet. Malam kamoe peulôp, trok até awak nyoe cok. Maka ujoe keuh, beuna peurasaan, ban keuneuk cok mandum. Ya Allah, meunyoe teukeudi lôn cok nyoe mandum, meunyoe teukeudi nyoe ata lôn icok lé gob mandum, pakri untông lôn, ya Allah. Bah keu saboh untông, geuh nyan. Cok saboh untông. Mam nyoe saboh tacok hana desya, Teungku, desya! Man daripada desya gét tapiôh. Nyan leubeh gét keu awai lôn peugah bunoe, mam nyoe hana bisa piôh. Nyoe, boh saboh jih, biôh-biôh jih. Peukureueng biôh-biôh. Singoh nyoe tanyong lé malaikat mangat. Nah kan? Mangat. Ai, masalah-masalah cit. Pancuri nyoe, pancuri malaikat. Pancuri peue? Pancuri meupeurasaan malaikat. Ngon kada pulang ada gok manok-manok ubit-ubit na. Kemudian, nyoe judi nyoe cara peuubat jih kiban, Teungku? Judi nyoe saban meunyoe tapoh jih lagée tapoh bak trieng. Meunyoe bak trieng tapoh hana peue takoh bak, itimoh laén. Kiban cit uboe trieng, peureudée trieng nyan sungkét. Lagée nyan cit judi. Judi nyoe peue judi umpama jih? Slot. Bék aplikasi sampoe. Meunyoe aplikasi tasampoe download lom. Kiban cit uboe peugadôh, toh uboe HP peubloe. Cok HP mé bak konter, bak ponsel, "Bang, cok bloe HP lôn, Bang. 5 juta kubloe, padub bang bloe, Bang?" "2 juta seungoh jeuet tangkurak kah, bak kah kubloe 5 juta, 2 juta seungoh lakée bak lôn. Barô sibuleuen kupakée." Nyék-nyék that kah, kutapi ngon HP nyoe tu. Kubloe HP beungéh-beungéh maka gob. Kon meunyoe jeuet, meunyoe hana jeuet, keuh bék jok. Lagée nyan. Lagée nyan, bak kah kucok nyoe 5 juta, 2 juta seungoh kalakée, barô 10 uroe kupakée. Apa ka mampu bloe, Bang? Mampu, mampu bloe. Maka deungon teupeue kau, gara-gara HP nyoe, inong lôn banci keu lôn, mak tuan lôn ijôi kalon mata kalon teuh lôn. Mak tuan lôn banci keu lôn, keu lôn, yah tuan lôn banci, aneuk-aneuk lôn ka hai kalon lé lôn, kumeu'en seulot ngon nyoe, ka bloe kah hau. Kah bloe HP bak lôn nyan. Ka jok HP tek-tek saboh. Yo, péng teuk 3 juta, cok HP tek-tek saboh, TikTok na, TikTok na. TikTok na pakèk ju meudua thon, HP Nokia ubit na, ka dah. Pakèk ju meudua thon. Nyan peue dah pasal seulot, mutah seulot lah nyan. Pakèk nyan meudua thon, kemudian ka abéh akar-akar suka berjudi di hati tanyoe nyoe, bloe Android balek singoh. Lagèe nyan cara jih peuubat, bang, laén hana. Judi nyoe membuat kita papa, bang. Hana ureueng nyang meujudi nyoe kaya. Hana ureueng nyang meujudi nyoe bahagia. Hana. Rata-rata ureueng meujudi jitinggai lé inong. Rata-rata ureueng meujudi meucre ngon keuluwarga. Rata-rata ureueng meujudi papa di masa nyang akan datang. Ci kon nyoe kalon. Hai tem seunang tanyoe. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Dia cuman mengiming-iming mantong. Judi nyoe jih meunyoe tanyoe kalah, penasaran. Meunang, ketagihan, nyan dong. Ilôn kayém meunang Teungku, kayém meunang Teungku. Aduh, kumeu'en tulak uroe jih 15 juta meunang Teungku, 15 juta Teungku. Lôn cairkan Teungku 15 juta. Nyang sigohlom 15 juta, padum juta ka habéh. Na teuingat? Oh, lôn hana habéh-habéh Teungku, barô 15 ribèe lôn pasoe Teungku. Langsong 15 juta. Nyan péng 15 juta, teusoe péng soe tacok? Péng tetangga binéh jih. Awak ai meu'en talo jih meunang tanyoe. Nyang keu lagèe nyan. Péng gob nyang tapakèk, nyang tacok. Cina hai tem talo ih. Teutap meunang jih. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, cobalah adik-adik ya, coba adik-adik. Kalau sekarang kalian suka main slot, menjadi generasi slot kalian di masa yang akan datang, siapa yang memimpin agama di Aceh nyoe singoh? 20, 30 thon teuk ukeue singoh. Nyoe kamoe-kamoe hana trép lé nyoe, dua uroe teuk maté. Na lé, nyang keu awak-awak nyoe singoh. Cobalah. Ujoelah ya peukureueng biôk-biôk. Dah, tawoe bak sot lom. Syaitan hana rayeuk perannya di dalam maksiat sidroe ham. Maka jih singoh, singoh. Di akhirat, di akhirat, ketika awak tamong syeuruga, ka habéh tamong syeuruga. Penduduk neuraka ka habéh tamong lam neuraka. Iblih watèe nyan jipidato lam neuraka, watèe nyan bak ahli neuraka. Lagèe nyoe pidato. Tapi nyoe kon Iblih, boh. Ma meunyoe nyoe Iblih, nyoe asoe neuraka jeuet. Apa cit? Nyoe contoh. Aku ucapkan ribuan terima kasih kepada kalian karena kalian telah mau mengikutiku ke tempat yang penuh dengan huru-hara ini. Ribuan maaf aku hantarkan karena sudah pernah kuajak kalian ketika hidup di dunia. Seubeutôi hana layak lôn pakat awak nyoe keunoe, man lôn peureulèe ngon terima kasih dan lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lagèe nyan dikheun lé Iblih lagèe nyan, tanpa disadari ketika itu ahli neraka mengambil kerikil neraka melempar Iblis. Tarom Iblih. Kheun lé Iblih watèe nyan, "Kenapa kalian lempari saya? Keu cit awak nyoe rom lôn? Keupeue awak nyoe rom lôn? Keupeue awak nyoe geulawa lôn?" Takheun lé tanyoe ahli neuraka, ikheun lé ahli neuraka watèe nyan peue? "Salah kah Iblih? Kon salah lôn. Kah tukang pakat." Takheun bak Iblih, "Kah tukang tem." "Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem? Man ka ka pakat? Nyang keu ka ka tem. Ilôn cuma lôn pakat, keupeue awak nyoe tem? Muhammad, Rasul diturunkan untuk menyelamatkan kalian, membawa kabar gembira, membawa berita laknat, membawa berita dari neraka untuk neraka. Tapi kalian tak mempercaya, kalian masih mengingatiku dan mengingini aku. Apa salah lôn? Muhammad ka dipeuingat ilée bahwa nyang peubuet nyan lam nuraka teumpat. Ka kabaca, ka kadeungoe, teungku na inan gampông ka, pakon hana kapatéh? Ata ka pakat mangat. Ilôn ata kupakat mangat, maka itu keunoe. Dudoe pet. Kon salah lôn, maka watée nyan iblis lepas tangan daripada kita. Nyoe kakak ibu tuan ban bandum. Maka itamong nuraka singoh bukan 100% salahnya iblis dan syaitan untuk diri kita. Memang diri kita berkemauan untuk maksiat bak Allah Ta'ala. Tawoe bak sot lom. Hana oleh. Dah. Siat teuk. Nyoe poh 11.30 bék na lé manusia nyoe. Teuteu-ratak malam nyoe taloh. Poh 11.30, nyoe 15 minét teuk. Tapres. Tapeugot mulod nyoe ibu bapak hana laén tujuan tanyoe untuk supaya kita dapat membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan sayang cinta keu Rasulullah. Man sahabat Nabi dilée teungku pakon cit na geupeugot mulod? Peue sahabat Nabi hana cinta dan sayang keu Rasulullah? Kenapa mereka tak membuat maulid? Geunyoe kakak abang tuan ban bandum ya. Sahabat Nabi pakon hana geupeugot mulod? Lagée tanyoe peugot. Karena hana peureulée peugét mulod. Pakon hana peureulée peugét mulod? Karena Nabi cit saho ngon sahabat Nabi. Awaknyan untuk membukti rasa sayang keu sahabat keu Rasulullah, langsong ju tuboh. Tuboh ju. Hana yum nyawöng sahabat ngon Nabi. Bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Ketika nyawa Rasul terancam, nyawa sahabat pada mereka itu tak ada harganya ketika itu. Beda ngon tanyoe. Tanyoe hana tem. Saidina Ali, nyoe kuulang-ulang kaji tanyoe malam nyoe. Saidina Ali pernah mengalami hal yang demikian. Nyawa Saidina Ali tiada harganya pada Saidina Ali. Karena pakon bak watée nyan, nyawa Rasul ketika itu dalam bahaya. Geunyoe cerita, ta cerita biuk ju, taulang-ulang, tak teumikir lé, noh, ada teungoh malam. Saboh uroe, awak kafé Quraisy nyan jiduek rapat sabe-sabe droe jih beberapa kaum, beberapa suku. Nyoe ka lheueh suku, ka meusaho pada boh suku. Untuk supaya bak watée nyan peue? Untuk dibaikot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibaikot Nabi tanyoe. Dah. Watée ka lagée nyan. Duek rapat. Nyoe rapat tertutup, kon rapat terbuka. Nyoe meunurot takalon jinoe, meunyoe tapeudiyeu Muhammad laju jih disiarkan agama Islam, awak tanyoe habéh tamong Islam, habéh tamong Islam mandum. Tinggai agama nek monyang tanyoe singoh. Nyoe hana saikot lé tanyoe singoh. Jadi kiban cara? Kiban cara jinoe tamita cara Muhammad kita baikot. Kita dep Muhammad. Bék na lé ajaran Islam ukeue ngon singoh. Kiban cara? Jibeudôh aneuk muda lam rapat sidroe. Raya badan, kekar. Kheun lé aneuk muda nyan kiban? Bak lôn na peundapat saboh, supaya Islam jangan berkembang, na peundapat bak lôn. Peue peundapat bak kah? Muhammad kita bunuh. Iji meunyoe tapoh sibak bak kayée, bék deun takoh, itimoh laén, peue cit ubo tacang. Nyan hana itimoh lé. Ikheun lé ureuëng laén, meunyoe tapoh Muhammad mangat. Cuman konsekuensi setelah kita membunuh Muhammad, tahu kau? Meunyoe iteupeue lé kawöm Muhammad tanyoe nyang poh Muhammad, salah-salah payah taminah tanyoe dari kota Mekah nyoe. Pat tamita tinggai, pat tinggai laén. Meunyoe poh jinoe bisa tapoh Muhammad. Cuman Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Akhirnya kan ibeudôh ureuëng tuha lam kawan. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Makanya tanyoe adik-adik yang muda-muda, walaupun tanyoe SAG, walaupun doktorandus, walaupun nyoe, walaupun jih titel tanyoe, watée tanyoe tapeugot rapat, peurôh ureuëng tuha. Pakon? Karena ureuëng tuha nyoe keuh ureuëng nyang tuho. Geuh nyan. Tapi ureuëng tuha nyoe bunoe kon tuho, pungo. Urusan maté na peundapat bak jih. Beudôh ureuëng tuha nyan bak lôn na peundapat saboh. Akiban, Pak? Deungoe dan aneuk laén. Geunyoe, Muhammad itu tetap kita bunuh. Han jeuet tapeudiyeu Muhammad. Nyan jeuet keu simalu bagi tanyoe, meudalu. Jadi, cuman cara bunuhnya saja kita cari. Meunyoe bak lôn, mudah cara tapoh Muhammad. Kiban? Tapeusaho ju aneuk-aneuk muda limong-limong droe sapo dari beberapa kaum, dari beberapa suku, kemudian jak saboh malam rumoh Muhammad, sipak pintoe Muhammad, tamong lam kama Muhammad, tek-tek ju Muhammad di teumpat éh sigoe-goe sapo. Jadi ketika keluarganya tahu kita yang membunuh, jadi hana bisa ituntut lé keluarga. Pakon? Karena saboh suku lawan banyak suku, sudah barang tentu nanti kalah satu suku. Cocok cit abang. Cocok abang. Nggak apa ha? Berarti nyan tacok ju. Ka deal, deal. Tapoh, poh. Meusaho, jeuet. Ka jeuet. Pajan tapoh Muhammad? Malam lusa kita laksanakan. Ikheun lé keupala rapat, watée nyan keutua rapat. Nyoe rapat tanyoe malam nyoe, ingat banmandum jamaah nyang hadir, bék sampai jiteupeue u luwa sebelum Muhammad kita bunuh. Jangan sampai terbongkar keluar. Oke. Ka lheueh rapat mandum woe rumoh, man teungoh malam woe, kon na inong maséng-maséng. Lakoe woe teungoh malam gét teugantuk rapat poh gob. Nyan kon rapat peugét meuseujid. Rapat poh gob. Trok rumoh geutok pintoe. Hana jok saleuem, kape. Di dalam pih kape, bri jok saleuem. Sama-sama kape. Aduh, keuneuk lakoe, ka teugantuk lakoe. Inong nyang buka pintoe. Pane bawoe teulat that? Rapat. Rapat peue inoe hat? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai teudeungoe. Nyan dari dilée trok jinoe, ha. Ureuëng inong nyoe kepo. Rasa kepingin tahunya itu tinggi. Ci kalon rata-rata gampông, jok kalon. Gob meucre keuchik gohlom jiteupeue, awak ka jiteupeue. Ha kan? Gob mupake, gob laén gohlom jiteupeue, awak ka jiteupeue. Jok kalon. Aléh pat ideungoe. Nyang gob kamoe pake blah di tetangga binéh jih gohlom teupeue lom, ha. Ni kan? Ka jiteupeue jih. Bagah cepat. Bak meusah-meusah, ha, bagah dawa, ha. Makcik, makcik, teupeue makcik. Apa? Lakoe si jih ka peuet uroe hana iwoe. Padahai lakoe jak u Sabang. Nyang pih jeuet keu buet. Bagah, ha. Dah. Rapat peue keu lé inong? Rahasia, na peureulée dipeugah nyoe urusan agama. Peugah ju rapat peue bang ai, meunasaran ma gob-gob, banci ma tanyoe. Kaya éh ju keudeh, beuradu ju keudeh, bagah keudeungoe. Bagah beudôh teungoh peugah, bagah magun. Kai éh lakoe, inong ganduk tau. Éh lakoe, tok teumpat éh cukéh lom. Bang ai rapat peue dah bang ai deungoe dah bang ai deungoe. Ilôn nyoe lagée nyoe penasaran lom, ai deungoe dah rapat peue dah. Nyoe rapat agam hana peureulée ka teupeue kah, ka teungeut laju tangkurak kah, ha. Ikheun lé inong, "Bang, ureuëng nyang paleng toe udeb lam donya nyoe ngon bang, bang, lôn sibagai inong, bang. Meunyoe bak lôn ka mulai bang meurahasia, bang, bak soe lom bang bisa saling keterbukaan?" Buka nyoe buka jih, ka éh laju. Peugah rahasia hana ka deungoe ka. Ih, beungéh ma inong. Meunyoe hana buka malam nyoe teungoh beungoh magun keudroe. Peulalée aneuk keudroe. Kon ka ilap di tanyoe, ikheun lé lakoe. Tapeugah rahasia karat. Tapeugah beungéh geutanyoe. Peuduek bu, pajan peuduek bu. Peugah ju. Lakoe bék hana mangat teungeut-teungeut hana paih lé. Nyoe jih, nyan bék ka peugah-peugah bak gob mau. Aneh, peugah ju. Ka beungéh nyoe baru ikheun. Di deungoe jih. Apat bunoe. Nyoe ka peugah-peugah bak gob. Aneh. Kamoe rapat nyoe malam lusa reuncana keuneuk poh Muhammad. Ih! Kenapa Muhammad dibunuh, bang? Pakon ban teupoh Muhammad, bang? Bukankah Muhammad itu anaknya baik? Muhammad tak pernah mengganggu orang, tak pernah mengganggu istri orang, tak pernah mengambil milik orang lain. Hantom ipeugah-peugah keu gob, Muhammad nyang gét akai. Seubeutôi meunyoe na rapat poh-poh, bang, cit bang ilée tapoh. Bang, hanco dak buet, bang. Ka peugah jih, ka peugah nyoe, ka peugah keu gob, ka peugah keu lôn. Keu nyang beutôi, bang, pakon jiteupoh Muhammad? Beutôi Muhammad nyan gét akai, cuman agama nyang imé lé Muhammad, awak tanyoe habéh ikot keunan mandum. Nyan makai teupoh. Iyalah, bang, ndaklah dibunuh, bang. Kan bisa dimediasi dulu, panggil Muhammad, ajak bicara baik-baik. Ka lheueh, ka teupeugah, meunyak-nyek dak ka? Pangkat ka lheueh kamoe jok hana itong, hareuta kamoe jok hana ipatéh, inong kamoe jok hana, iji agama cit disebarkan. Ikah inong hana kateupeue sapeue di rumoh, inong meunyak-nyek dak ka? Ka iem dah rayeuk dua. Eh, yu! Panas lé, keu lé inong, panas lé. Dak. Oi. Ka teungeut inong. Beungoh singoh jak u peukan. Inong oh. Meurumpok ngon. Rahasia hana peutasoe bak inong. Su'uem. Su'uem. Paih lagée boh pisang tapeukarbit nah. Karbit tapasoe lam boh pisang, tatôb ngon plastik, nyan jibudoh geulumbong ateueh. Tueng. Meurumpok ngon. Lakoe kah na jak rapat beuklap. Nyan pun. Rapat pun makcik. Bék ka peugah-peugah bak gob, Bu. Bék ka peugah-peugah bak gob, Bu. Muhammad malam singoh keuneuk ipoh lé awak tanyoe. Pakon ipoh? Oh, cik kah rapat beuklam nan tuoh cik kah. Ada tanyoe je tundek sampu. Ngon beungéh mat tanyoe. Inong je bunoe iwoe. Iwoe. Meurumpok ngon lakoe. Pakon na banyak rapat beuklam, Bang? Rapat peue? Bék bang peugah-peugah bak gob, Bu. Lakoe nyoe bunoe teubiet bak keudè kupi. Nak ngon-ngon ramé-ramé. Soe nyang jak rapat beuklam antara inoe? Pakon? Bék peugah-peugah bak gob, Bu. Oh. Agam-agam bék peugah-peugah bak gob. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah. Berita membunuh Muhammad, poh Muhammad gohlom, berita sudah tersebar di seluruh kota Mekah. Nabi Muhammad malam nyan cit ka geuteupeue, sabab Nabi Muhammad na intel, soe? Jibril. "Muhammad, na lôn tuan Jibril. Malam nyoe Muhammad, awaknyan yue duek rapat." "Rapat peue Jibril?" "Awaknyan teungoh mupakat padit-padit boh suku Muhammad, awaknyan keuneuk poh gata ya Rasulullah." "Kiban cit Jibril?" "Tenang Muhammad, Allah perintahkan saya untuk menjagamu ya Rasulullah." Dekeng Nabi Muhammad rayeuk, Jibril, kon Kapolsek. Meunyoe Kapolsek dekeng teuh takot itron awak Polres. Meunyoe Polres dekeng itron awak Polda, anco cit dekeng tanyoe. Meunyoe Polda dekeng itron awak Polri. Meunyoe Polri dekeng itron awak peue lam nyan. Nah, lé. Jumlah seudeukah malam nyoe, sumbangan hamba Allah, 2.328.500 na cit bunoe. Oh, jok 500 noh. Pian na masalah je dah. Jok cit. Kadang cit 500 nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyang laén hana geuteurimong, meulaén peue takheun. 2.328.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah nyang jok seudeukah malam nyoe beugeupeusaho lé Allah dalam syurga-Nya Allah ngon Rasulullah singoh. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok, undang singoh ya Allah lam. Oh, tadi. Bak tanyoe aneuk ureuëng Aceh, kon hana tajok, hana peue tajok. Hana kriet aneuk ureuëng Aceh. Hana peue tajok, hana. Nyoe péng lam beb, lam nyan lam buk tanyoe si, lam peue, lam saku, peue nan nyan? Lam kantong. 10 rubée. Rukok hana, tajok keunan. Bak awai lom. Daripada meurujoh-rujoh mak i babah tu u rumoh tu. Nanti mé deungoe, ah. Mé deungoe. Bak rukok hana iduek damai jih. Dah, ya. Akhirnya ibu bapak malam eksekusi itu tiba. Nabi tanyoe watée nyan nyang na di rumoh cuman lhée Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Ya, lhée. Hana geupeusapat ngon lé Nabi tanyoe. Nyoe wahai sahabat-sahabat lôn ban bandum awak nyoe, teubiet keunoe mandum u rumoh lôn asah peudeueng beutajam-tajam, asah kapak beutajam-tajam, eunteuk awak nyoe jak poh lôn. Eunteuk kon meunan itamong awak lam rumoh sigohlom ipoh nyoe tak jih ilée. Hana. Hana geupakat nyan lé Nabi. Tapi kiban cit, watée ka karu-karu di luwa rumah Nabi sedang dikepung ketika itu abang bapak ibu lôn tuan ban bandum, bak watée nyoe keuh Ali dipanggil oleh Rasulullah. "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah." "Na tadeungoe di luwa Ali?" "Na ya Rasulullah." "Awak nyang ka trok Ali?" "Nyoe ya Rasulullah." "Jinoe Ali meunoe. I gata Ali taéh bak teumpat éh lôn." Nyoe teumpat éh Nabi nyoe target utama nyoe. Awaknyan meunyoe itamong cit teumpat éh nyan peue itak ilée. Nabi geuyue éh Ali bak teumpat éh nyan. Mangkon saban Ali nyoe geuyue maté lé Nabi. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun peue ata nyan, "Ali, kah gantoe maté lôn inan siat." Kon nyan ujong nyan. Ali, ika ka éh bak gata, Ali taéh bak teumpat éh lôn, Ali. Gét, ya Rasulullah. Na geubantah lé Ali? Han. Ali geuteupeue nyan teumpat éh, teumpat éh maté. Meunyoe itamong awaknyan habéh, teutap maté. Peudeueng, sakumeuk peuteun, peumiet. Geudoa-doa keubai lakée idin na. Tapi Ali hana geubantah. Ali éh bak teumpat éh lôn, Ali. Gét, ya Rasulullah. Hana geukheun lé Ali, "Gata lôn bék lôn, ya Rasulullah," han. Abu Bakar ntoe ka tuha biôk. Untuk meunyoe teukeudi Abu Bakar maté, enteuk kon gobnyan ka trép udeb, lôn ban udeb mantong, bah keu gobnyan ilée. Hana. Ali teutap ikot. Pakon Ali geutém éh inan, bang? Kenapa Ali ketika itu mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan nyawa Rasulullah? Kenapa? Karena Ali meyakini betul jinoe maté singoh maté. Leubeh gét lôn maté jinoe membela kekasih Allah daripada lôn maté singoh jiôh deungon baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Maka lam diri Saidina Ali nyoe hana yo keu maté, dan nyoe nyang ditekankan bak tanyoe umat Nabi Muhammad. Itanyoe hana geubi yo maté. Nyang han geubi lam agama mita maté. Iji mita maté ngon hana yo keu maté nyoe beda tipis. Biôk dak beda. Adék-adék lôn nyang muda-muda, tapeulumpat-lumpat honda, tabalap-balap honda, ikheun lé ngon tanyoe hana yo keu maté kah? Ilôn hana yo keu maté. Nyan kon hana yo maté, Dek, teungoh tamita maté. Bék salah-salah peugah. Kon hana yo maté, mita maté. Nyan nyan. Itanyoe tajak u lampôh umpama jih, teungoh taceumatok-ceumatok, iteubiet bui pungo saboh. Nyan bék taduek ju inan. Bék Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kah makhluk, lôn makhluk. Ngat ka tusoe ureuëng nyang hana yo keu maté, tsunami toh han ék pajoh lôn. Nyoe keuh nyoe ureuëng. Meunyoe nyawöng lôn bak kah teutap hana isé lé bak buya, meunyoe kon nyawöng lôn bak kah dak kuduek ikeue kah teutap hana maté lôn. Au joe duek. Hai mukubang bui di tanyoe. Ma pakon cit ureuëng tuha tanyoe jameun dilée teungku ngon Allahu Akbar mantong bui duek ju inan teungku, iplueng ho laén teungku. Beda ureuëng tuha tanyoe ngon tanyoe jinoe. Ureuëng tuha tanyoe jinoe meunyoe meurumpok ngon bui, ureuëng tuha jameun, Allahu Akbar, jiatrat bui. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon Allahu Akbar, abéh kubar bui di tanyoe. Kon Allahu Akbar jih nyang beda, ureuëng kheun hana paih. Geunyan. Ureuëng tuha tanyoe jameun, meunyoe meurumpok ngon rimueng, umpama lam Gunong Seulawah, lam Gunong Geurutée, kan, meurumpok ngon rimueng. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jilih tapak lé rimueng watée nyan. Seuiet rimueng. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun. Gohlom abéh la haula, ulée tanyoe ka lam babah rimueng. Nyan, beda. Ureuëng tuha tanyoe dilée meunyoe tabu bijéh geupakek tabbat yada, nyan ayat, supaya bék ipajoh lé ulat. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ot wa tab geubaca, barô geutabu, sampoe meubot han ipajoh lé ulat. Itanyoe jinoe trok mim masad tabaca. Gohlom tatabu cit ka na ulat preh inan. Kon tabbat yada nyan nyang berbeda, tapi peucit ureuëng kheun nyang hana sama. Lagée nyan. Maka itanyoe meunyoe meurumpok ngon bui, supaya tanyoe bék ikira mita maté kiban, plueng ilée, seumeuék. Oh, umpama salah ék, teuék teuh bak trieng, umpama. Trok bak pucôk, itron ju pucôk trieng. Paih bak babah bui. Takeuneuk ék wateuh itron aju-aju, takeuneuk atrek u likot pih hana bisa lé. Nyan laén. Bui teukem geukalon tanyoe. Hék ka plueng ka ék keunoe ka tron ni keunoe. Geunyoe-geunyoe ka babah bui na. Icilét lé bui nyeh ikheun sigoe-goe lé bui. Ihôi lé bui ngoh ikheun. Ngoh ha ko adék mak ah. Man cocok ihôi ngoh seumayang Jumaat maté hana tem jak. Saban lagée jih. Dah. Nyan barô woe bak Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka, ya Allah. Kuseumeuék pih ka, tapi salah ék. Manyang that kuék, lôn pike bak peue, ya Allah, kira bak trieng. Nyoe bui yub, lôn ateueh. Nyoe teukeudi nyawöng lôn bak bui, hana isé lé bak buya, ya Allah. Keudi nyawöng lôn kon bak bui nyoe, na cara Allah peuseulamat lôn." Geuh nyan. Nyan hana yo keu maté nyoe. Kon mita maté. Dua uroe teuk kon dari BMKG kon na pengumuman tanyoe bak media sosial bahwa tanyoe akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Nyoe ingat, bang. Nyoe leubeh dahsyat daripada gempa sebelum tsunami dulu. Tsunami cuma 7 koma sekian, nyoe kon kupuyo-puyo awak nyoe kon. Awak nyoe binéh laôt lôn, binéh laôt jih. Ata meusigoe-sigoe nyoe singoh. Potensi tsunami ka pasti. Kadang-kadang jiôh awak nyoe ngon laôt daripada gampông lôn idéh. Nah, teuntée ya. Ingat, potensi tsunami itu 95%. Awak BMKG pun jipeugot lagée nyan pengumuman nyan kon untuk ipuyo tanyoe. Tapi peucit untuk jipeuingat tanyoe. Cara jih kiban, supaya bék keujadian lagée nyang awai. Han tuho tunong barôh watée plueng, meusak-meusak isampôh lé ie sara nyan. Jadi maka geubi tée awai jinoe, na geumpa ukeue. Reuncana BMKG peue? Supaya tanyoe nyoe taih ubit beukana saboh. Peuduek ju binéh pintoe bajée-bajée nyan. Teukeudi geumpa tinggai raba nyan plueng ju. Keumudian keuchik-keuchik lakée ju gotong royong. Cah jalan-jalan nyang meu-ék-ék u gunong biôk. Teutrok keunan singoh mangat taplueng. Ji lagée nyan ji. Nyoe jalan nyoe bék lé pih tamong honda singoh, cukup tu ureuëng teujak ék, apa nan jih, pong waki. Nyan, nyan. Lagée nyan ji, pakak ji beuna strategi tanyoe maséng-maséng. Meunyoe inong tanyoe rayeuk biôh umpama jih, hana ék tatingkuk, bloe grek saboh. Ngon tatulak jih rot nyoe singoh. Pakon peulaén na cit ka lagée nyan ji. Sabab rata-rata inong ureuëng Aceh ho kon rayeuk inong ngon lakoe. Inong agam peuet limong, inong 90. Man 90 kilo tatingku tanyoe peuet limong. Balieng lagée keunong bakong peuet bak tatingku jih. Na teumeujak. Kai bloe grek saboh, grek barô. Bék grek proyek, meusumen-sumen luka singoh. Nyan, grek-grek barô bloe saboh. Merek Arko lagak ah. Bloe peuduek binéh pintoe. Keupeue? Untuk jih. Kadang inong tanyoe sakét, han ék iplueng. Biasa ureuëng tumbon payah iplueng. Nyan. Peuduek binéh-binéh pintoe nyan. Nyoe grek bék kabi cok-cok bak gob. Peugah bak inong tanyoe, keupeue? Nyoe keupeue grek nyoe? Untuk kah singoh. Ma keupeue lôn? Nami dua uroe teuk teungoh kuseumpom kalian kutulak ju. Nyan jih. Memang ah, singoh persiapan beuna. Akai BMKG nyoe geupeugah lagée nyan supaya na persiapan. Kon untuk ipuyo tanyoe, man tanyoe kadang-kadang salah kaprah. Lagée nyan tabaca jinoe. Wah, wah, kadang na gumpa main ada cit habéh, mat lagée awai dilée nyoe leubeh rayeuk daripada nyang awai, hana harapan lé. Lôn nak kuplueng tapi hana harapan, cit maté ujong. Cit ujong maté, cit oh maté ujong, hana peudakara lé. Putôh ju seumangat tanyoe. Tapula padé ipajoh lé keong, kalon nong ka pajoh ju, ka pajoh ju, dua uroe teuk gumpa. Oh, kon lagée nyan udeb oh bang. Geupeugah lé BMKG lagée nyoe geubi tée supaya tanyoe ingat kon untuk yo tanyoe. Hana payah pike gumpa tanyoe jinoe, bak galon trok pada pike. Man payah cit tapike gumpa teungku, watée ka gumpa inan tapike gumpa. Jinan ji, jinoe tapike rot plueng ilée. Rot plueng beuna. Ilôn hana kupike nyan teungku, meusunami awai teungku hana maté lôn, au ujoe keu preh tsunami nyoe singoh. Seulamat peuhan, nyan kon ureuëng nyang hana yo keu maté. Peucit mita maté. Nyan, nyan. Iji tanyoe ureuëng syariat nyoe plueng ilée ji. Oh, teungoh taplueng isampoh laén tapike. Nyan, nyan, plueng. Meunan, eh. Cuma walaupun lagée nyan ibu bapak, ya, untuk tanyoe nyoe, apa, untuk tanyoe tausaha gempa nyoe bék jadeh hana mungkin. Kiban cit cara, tanyoe nyang na umat muslim nyoe geuyue meudoa. Ya Allah, Tuhanku, bék jadeh gempa, bék jadeh gempa, bék jadeh tsunami. Meunyoe tatem tanyoe meudoa mandum bang lheueh seumayang, siuroe padit juta droe masyarakat Aceh nyang naik doanya ke hadapan Allah, lam sijuta hana keu meusidroe nyang teumbus. Bék tapreh meujamaah, trép. Makai meudoa tanyoe. Allah Tuhanku, Allah Tuhanku, Allah Tuhanku, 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 bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa. Lôn ban lôn meutunangan, takue. Nyang ban meutunangan. Keu bék maté tanyoe, meuh pri nang iji. Allah ya Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa. Lôn ya Allah ya Tuhanku, cuco ubit that mantong. Gitu. Ha, Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, ban tak kubuka toko meulagot gohlom ya Allah, bék jadeh gumpa. Ya. Tapi nyang kait nyan bék keu lé, bék jadeh gumpa ya Allah, bék jadeh gumpa, bék jadeh tsunami. Geuh nyan doa. Sebab itanyoe nyoe deumpeue-deumpeue ngon doa, bang. Insya Allah, meunyoe ngon doa nyan kon peue nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz akan mudah, akan terhapus kalau Allah berkehendak. Bisa terhapus mantong. Nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz nyan bisa terhapus. Geuh nyan. Nyang hana bisa gadôh ngon doa nyoe pat Teungku, nyang na lam fi ilmil qadim, di dalam ilmu Allah yang azali. Nyan nyang hana bisa gadôh. Maka oleh karena demikian doa, doa. Dalam segala bidang meudoa, mudah raseuki doa. Cuman tanyoe nyoe ibu bapak tameudoa bak Allah Taala nyoe peureulée tateupeue cit, bék tapeugah Tuhan sulet. Kiban, beusesuai ngon keuadaan tanyoe tameulakée bak Tuhan. Geunyai jih, tanyoe tapula padé umpama jih kon saboh keubeueng. Saboh keubeueng tapula padé. 2 kilo bijéh atau 10 kilo bijéh tapula padé. Talakée bak Allah Taala beupanen beumeuteumé tabloe moto. Hai tem. Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku. Ka lheueh padé ka lheueh lôn pula, ya Allah, panen nyoe beumeuteumé keu kubloe moto ras. Beuteubiet keu padé 100 ton. Ma nyambe padé, nyambe blang, pat keu teubiet boh 100 ton. Nyang kon saban lagée tapula campi 25 bak, beuteubiet 25 ton. Allah Tuhanku, beuteubiet 25 ton, beuteubiet. Sibak siton, pat teubiet. Kon bak-bak ubôi muboh. Kon Allah hana sanggob geupeugét, sanggob. Cuman Tuhan sayang keu tanyoe. Meunyoe geupeugét siton sibak imuboh sampli lé Allah Taala, trok tanyoe u lampôh kon udeb, maté teukeujot. Ban takalon, habéh. Ka gob cok até. Hana isa. Isa jadi. Sayang Tuhan keu tanyoe. Makanya tameulakée bak Tuhan sesuatu yang di mana sesuai dengan keadaan tanyoe. Geuhnyan. Lakée mudah raseuki sesuai keadaan tanyoe. Allah Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Kalau lôn lakée bak Allah Tuhanku, di Teungku kon kalau lôn lakée tapi hana goe mudah-mudah raseuki lôn. Dari lheueh tsunami lôn meulakée sampai rak tsunami sigoe teuk tapi hana goe ubah-ubah udeb lôn. Geuhnyoe kadang-kadang bang, kakak, ibu, kon raseuki bék teubayang tanyoe péng mantong. Raseuki kon péng mantong. Rezeki yang paling kecil dan yang paling rendah adalah harta. Na nyang leubeh rayeuk daripada nyan. Raseuki nyoe ibu bapak, sehat raseuki, aneuk raseuki, lakoe raseuki, jabatan raseuki. Nyan raseuki. Kadang tanyoe péng kureueng, sehat. Sehat sabe. Sakét-sakét ulée dah nyang na pilek. Igob soe teupeue kadang geujok kaya lé Allah Taala meutamon peunyakét lam tuboh. Reumatik na, asam urat na, lambung ka ilap. Kan? Portun di éh. Jak rumoh khanuri, jak rumoh undangan, pajoh bu ngon keurupuk. Meukeupeu portun. Joh bu ngon keurupuk pilek-pilek, keurupuk pajoh bu keurupuk tulak ngon yakua, tulak ngon yakua geulah. Ipeutaba hanjeuet. Bang nyoe ho daging, bang asam urat. Kaméng bang, darah tinggi. Nyoe bang sop bang, hana bisa. Keupeue portun? Keupeue portun? Leubeh gét lagée tanyoe pario taéh, jibudoh asap ileukot. Até trok u rumoh undangan teuh tapeugét bu meugunong. Ukoran gob bak meja hayut ikalon. Tikheun bak tanyoe, "Abéh kah, kon urusan kah, urusan lôn nyoe." Teumon bu dumpeue keunan tasak. Boh jengkol bak binéh nyoe, gadu-gadu nyoe, seulada binéh nyoe. Nyan tapeuduek manok di ateueh nyan tasiram ngon kuah sop. Igob ka hayut ikalon. Ban cara ipaju. Na kuah beulangong, hana bisa boh lé inan kuah beulangong, payah cok pingan laén. Ka boh lam pingan nyoe biuk. Manyang dah ka, nyan urusan lôn peutrôn teuk, kon urusan kah. Sehat, mangat, dumpeue jeuet pajoh, sambai kol, sambai kol tamuek. Jengkol, jengkol tahayak. Sambai karéng, hana masalah. Ha kan? Mangat. Gulai plik, hana jeuet takalon. Na peugah lom, ka bulan teumpat biuk, kupo. Hana lagée nyan. Mangat. Bék tapike ureuëng kaya mangat dah. Ureuëng kaya bang kakak ya, trok bak teungeut meumasalah awak. Poh 8 iéh, poh 11 gohlom teuh gadôh akai. Itanyoe poh 8 taéh, poh 7 cit ka gadôh akai sigoe. Gadôh akai sigoe. Dub nan teunang pikeran tanyoe. Teungeut kon buet bisa tabloe nyan. Hana mandum tanyoe meuteumé nikmat teungeut. Ka teulat-teulat dek barô meuteumé. Tanyoe nyang hana geujok nikmat teungeut lé Allah, hék tapet, tapicet-picet mata, ka peudeh hai teungeut. Sabab nyan ka hana bisa tabloe jih. Sama lagée keumawe nyang hana pat tabloe bak keumawe nyan pat, bak itarek lé eungkot phon na. Meunyoe eungkot meutabu, bak peukan dum. Tapi bak itarek nyan, nyan inan na. Nyan awak peubloe kawe hana tuoh ha. Lagée nyan. Inan keu gak pungo keu kawe nyan keu inan. Meunyoe keu eungkot, peue pike? Jak peukan, dum. Man tinggai mita péng dong. Hana péng jak keubawi. Nyan dong. Beh. Deungoe lagèe nyan cit. Kan? Poh 8 ie. Oh. Beko idéh reuloh jalan idéh gohlom teupeugét lom nyoe, eungkôt idéh gohlom teupeutamong cit lom nyoe, utang bak bijéh gohlom ibayeue di awak bank bah item sabe meusiat ma tu. Jong weh. Dah mati jih nyoe peugah sibuleuen karat 3 buleuen hai bayeue-bayeue. Ka laén pikir-pikir tanya. Teungeut ai tem. Ya. Tanyoe meunan tapeurubah meurujoh-rujoh ju ibabah dan beudai. Mangat ada seuleu na manang pikiran tu. Kiban han meurujoh lé kasek hék lam blang. Teuhadé tanyoe inan. Ija limbot hana teumé tarék. Nyamok-nyamok seunang ai kalon tanyoe. Pikeulé nyamok, itarék lé darah tanyoe masin biu. Tanda sehat. Meunyoe ka mamèh darah, hana sehat lé. Oke nya. Jadi dah, eh? Oh, lôn mangat lagèe lakoe sijih, Teungku, kon sijih mangat lakoe kaya, Teungku, mangat ih. Ho ijak mangat, Teungku, ngon moto ijak, peue ilakèe na sabe, Teungku. Peue nak su na, Teungku, bajèe barô sabe. Bèk awak nyoe pike lakoe nyang inong, inong lakoe ureueng kaya mangat that até, han. Han. Awak nyoe, awak nyoe rasa lom. Ci tanyong bak ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe kaya, teukeudi teubiet beungoh lakoe teungoh malam hana iwoe, tem teungeut inong. Ha, ti at-at di WA. Peue lom meunyoe maté WA? Bak aneuk ti at tanyong, "Ayah kah hana maté di WA?" Hoi jak ayah kah kadang aneuk. Padahai aneuk isya na jak taho si inan ke, bak aneuk cit tanyong. Itanyoe, lakoe tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Keunong suprapit sa dua limong, ha. Lhèe uroe gadôh, makin mangat teungeut tanyoe rumoh. Hana meupikiran pih tanyoe. Nyan kan? Cit ka teuingat tanyoe, i Banda Aceh, ho nyang balek mata galak keu jih nyang keu lôn. Nyang laén cit ka tan. Nyan. Hana. Jadi makna jih kon, itanyoe nyoe seubeutôi nikmat nyoe bang kakak ibu lôn tuan ban bandum min haitsu pandangan kita masing-masing. Ureueng tumbon ipeugah ureueng pijut mangat. Ureueng pijut ipajoh bu le-le mangat tumbon lagèe jih. Ya kan? Lagèe nyan. Tapi seubeutôi jih kan nyoe keu nyoe tanyoe udép nyoe bang, kakak. Mata uroe sabe ateueh ulèe gob hantom pernah ateueh ulèe tanyoe. Sang-sang Tuhan hantom pernah sayang keu tanyoe sabe bak gob. Nyoe inoe, salah kafrahnya kita seorang umat. Maka cobalah kan, di ketika gob takalon leubeh rot hareuta, cuba tapeubandeng ngon tanyoe. Oh, rot noe leubeh lom lé Allah Taala. Kadang tanyoe hareuta kureueng, aneuk ramé. Gét jineurok pageue rumoh meuriti. Kan tu? Nyan jih. Kadang tanyoe hareuta kureueng, aneuk hana, lakoe tanyoe na. Ramé inong-inong nyang hana lakoe meudoa lakoe-lakoe gob imita keu jih. Hana lakoe. Lagèe nyan jih. Kadang tanyoe enteuk jih nyoe hana macam tu, pangkat dan jabatan kita ada. Nyang raseuki. Maka jih kon doa ju bak Tuhan, doa, doa, doa ju. Ka tawa bak sot bunoe lé, tawa bak sot. Nyoe karat keu poh 12, ka hana peue takarat lé dok. Dan jih poh 11.30, korupsi ka leubeh dak kan. Di tanyoe. Kan? Jadi ka. Peue noe? Hom? Allah. Ali bunoe kon ka geuéh Ali bak teumpat éh Nabi. Nabi geupakat Abu Bakar, Abu Bakar jak peungon lôn. Gét. Geupeungon Abu Bakar. Geucok Nabi lé Nabi meunan anoe geusipruet u luwa sigoe. Teungeut mandum awak i luwa bunoe nyang pagab-pagab Nabi. Geujak keu Abu Bakar ngon Nabi. Leupah awak nyoe jak, nyang mulia nyoe jak ibu bapak Nabi leupah jak ngon Abu Bakar, meujibeudôh dalam awak nyoe Saidina Ali tinggai rumoh sidroe-droe nyan. Lagèe nyan tamong lam rumoh awak nyan, untông itarek ija limbot. Ali cit hana teungeut, ma peue teungeut, peudeueng preh, peue taéh. Lagèe nyan geucabot ija limbot Ali. Ali pih ka teubli mata geuh nyan. Peue kheun Ali? "Oi, Ali," kheun awak. Teubiet ikheun di. "Kon Muhammad." Sabab awak nyan kafé watèe nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua, Ali ngon Umar. Nyang paleng disegani dua, Abu Bakar ngon Utsman. Lagèe nyan. Sabab sahabat Nabi dua-dua nyang disegan, nyang ditakuti. Umar nyoe ibu bapak, ya kan? Pakon jitakot ureueng keu Umar? Raya badan Saidina Umar. Kekar, gobnyan pemain gulat, pemenang pemain gulat. Gulat turi, gulat. Gulat na kon pemain nyoe, pemain, engkeu gulat. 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 Peue bahasa tanyoe gulat, ha? Nyoe bahasa tanyoe, ha? Ah, meuempok seumpom. Nyan, kon na lagèe Khabib meu'en na, Khabib, Khabib meu'en na. Na nonton kon Khabib meu'en na? Nyang lawan Kodoroh, teusuk aneuk mata Kodoroh lagèe mata udeueng ah. Nah. Itu cekak ah. Meu'en-meu'en, ring bebas, tinju ring bebas. Saidina Umar sabe meunang nyan. Sabab nyoe raya badan nyan, meunyoe bebe badan lôn hana payah seumek don. Gohlom iseumek ka idon habéh. Nyoe bebe badan lôn nyoe. Wah, lagèe nyan. Saidina Umar peumeunang. Peumeunang Saidina Umar. Maka isoe mantong di Arab nyan lawan Saidina Umar talo bandum. Maka awak nyang paleng yo keu Saidina Umar. Saidina Umar nyoe hana yo keu nyan. Meunyoe geupeugah kutampa kah gohlom habéh pa kah bak babah geuh nyan, jumoh gob ka hanco. Kon lagèe tanyoe, beuhe meulikot, kutampa kah, kutampa kah, kutampa kah, kutampa kah. Nyan preh, preh ramé gob lom, mangat noe sada peubla. Saidina Umar han. Hamo kan deuk ka hanco muka gob. Geuh nyan. Maka jih kalau sahabat-sahabat laén, kalau jak hijrah, musam-musam u Madinah, musam-musam nyan. Kalau kafé duek bak ujong jih umpama jih geujak rot likot, enteuk teubiet keudeh, baru jak musam-musam, sembunyi-sembunyi. Kalau teungoh malam enteuk umpama jih ka sepi, barulah hijrah, teubiet lé dua droe ilèe, kemudian ikot lé droe, enteuk preh ideh bak saboh teumpat, lagèe nyan. Kalau seandai hana teubiet-teubiet lé, hana peupreh lé, berarti ka ipeuseulamat lé awak kafé watèe nyan. Mampu tapreh, ka tabeurangkat ju tanyoe. Saidina Umar han geutem lagèe nyan. Saidina Umar watèe geujak hijrah, enteuk malam keuneuk jak hijrah, nyoe uroe nyoe geukeulileng kota Meukah ilèe. Pat na iduek kafé-kafé nyang teungoh meukupi-kupi na ramé-ramé, ipiôh ju, geupiôh ju inan. "Eh," kata Saidina Umar, "ni perlu kalian tahu ya, dengar baik-baik. Ni malam ini Umar ingin hijrah ke Madinah. Di antara kalian siapa yang ingin kepalanya pisah dengan badannya, teusuet aneuk mata awak kah peureulèe-peureulèe, preh Umar bak simpang teuk, mangat tapeusigoe ju inan." Nyan awak kafé bai deungoe nyan kupi tabeue nyoe mijép. Na imeusah sabe-sabe droe, imeusah sabe-sabe jih. Hana peutakarat nyoe Umar trok buet nyan teuk. Yatim aneuk tanyoe peulaku. Saidina Umar, bèk ureueng, Iblih yo keu Saidina Umar. Meunyoe ka lewat Saidina Umar rot noe, Iblih hana lewat rot noe, meuta rot laén. Takot meurumpok Saidina Umar, keunong labin bak Saidina Umar, teusuet ma gigoe Iblih. Mana gigoe Iblih? Hom jih, eh? Payah hantom takalon. Geuh nyan, dub nan yo, Iblih yo keu Saidina Umar. Maka jih kan orang yang pertama mengajak Rasulullah untuk berdakwah secara terang-terangan itu Umar. "Ya Rasul, na lôn tuan Umar, bukankah Tuhan yang kita sembah itu Tuhan yang hak, ya Rasulullah?" "Beutôi, Umar." "Bukankah agama yang tamé nyoe, ya Rasulullah, agama yang benar?" "Iya, ya Umar." "Ya Rasul, kalau seandai Tuhan yang tasembah nyan Tuhan yang hak, agama yang tamé agama yang beutôi, kenapa harus ngumpet-ngumpet? Pakon harus sembunyi-sembunyi? Pakon hana trang-trang ju, ya Rasulullah? Allah geubantu tanyoe, ya Rasulullah." "Meunoe Umar, kon masalah hana geubantu lé Allah Taala. Awak tanyoe mantong miet, enteuk meunyoe iteupeue lé awak nyan teuk Umar, kon diseurang awak tanyoe, enteuk ipoh awak tanyoe, dimediasi awak tanyoe, enteuk kemudian dianiaya awak tanyoe, enteuk hana soe tulông." "Ya Rasulullah, demi Allah yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaan bumi ini, ya Rasulullah. Hari ini, sebarkan Islam secara terang-terangan. Lôn dikeue, ya Rasulullah, saya di depan. Soe mantong nyang ka leueng, kupeuhabéh." Watée nyan keuh Islam tersebar secara terang-terangan. Hana sembunyi-sembunyi dari rumah ke rumah lé. Maka jih, Bapak tuan bandum, peran Saidina Umar dalam Islam itu luar biasa besarnya. Lagée nyan. Dah, Saidina Ali juga demikian. Awak yo, ureuëng awak yo cit Saidina Ali. Saidina Ali nyan kon bisa mat peudeueng Zulfaqar. Tok Ali nyang bisa mat, awak laén hana bisa. Peudeueng yang dihadiahkan oleh Allah dari surga, perang Zulfaqar itu. Nyoe Ali meunyoe inoe geumat peudeueng geuhayôn sigoe lagée nyoe, dalam teuratak nyang ateueh jalan meutabu mandum ulée. Gai badan nyang ngon peudeueng nyan. Maka watée geukalon lé awak nyan Ali, payah teubiet mandum. Ali. Ali keuh. Geuh nyan. Pakon? Engkau kamoe pikir, meunyoe Muhammad pakon? Engkau hana pakon cit, kamoe teubiet jinoe, hana pakon-pakon. Teubiet jinoe. Teubiet, teubiet. Akhirnya keluar. Ni salah satu sebahagian daripada bukti bahwa sahabat Nabi lebih cinta kepada Rasulullah dibandingkan dengan dirinya sendiri. Maka tanyoe jinoe bang tapeugah khanuri Maulud nyoe hana laén tujuan tanyoe untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat keu Rasulullah. Dan dalam Maulud nyoe tanyoe hana tapeubuet-buet nyang kon-kon. Taundang jamé tanyoe pajoh khanuri tanyoe lagée biasa. Kemudian tabaca zikir, kemudian lheueh nyan, baca Sirah An-Nabawiyah. Hana leubeh daripada nyan menceritakan tentang Nabi tanyoe, cerita tentang sahabat Rasulullah. Hana leubeh daripada nyan. Kan? Maka alangkah riskan rasanya apabila ada orang yang mengharamkan daripada peugah khanuri Maulud nyoe. Hom, ha, doa peugah tanyoe. Teukeudi umpama khanuri Maulud nyoe hanjeuet tapeugah lé tanyoe, dan acara lam nyoe, acara yang dibenarkan oleh Rasulullah untuk tabantu syedara tanyoe, tali silaturahmi meusambong dalam Maulud, batit ramé ureuëng nyang meurumpok ngon syedara bisa peugah haba lom dalam keuadaan khanuri Maulud. Inan meurumpok. Bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe. Tapi watée khanuri mulod meusaho, inan peugah meuceurita lom. Kon lagée nyan. Menyambung tali silaturahmi, ureuëng nyang pajoh seudeukah tanyoe watée nyan. Nyoe rasa jih ibu bapak hom, nyoe teukeudi hanjeuet. Oh, hana tu'oh peugah lé pih, peugah lé awak nyan hanjeuet, tengok oh hanjeuet. Tapi meunyoe hanjeuet cit lagée nyan, oh aloh tak ayak ayah awak. Nandang jih, jeuet keu gob. Dah lah. Ai kon na cara laén Teungku jih tabantu aneuk yatim. Tabantu cit aneuk yatim. Tapeugot santunan aneuk yatim cit. Ya kan? Santuni fakir miskin, tanyoe na cit tapeubuet. Seumayang, tanyoe tapeubuet cit seumayang. Peue nyang hana tapeubuet, nyang ipeugah lé awak nyan hana tapeubuet? Padum tapeubuet. Oh, leubeh gét tasayang aneuk yatim Teungku, nyoe tasayang mandum. Mak-mak aneuk yatim tasayang. Sayang kan? Ma ayah aneuk yatim juga hana lé. Lagée nyan. Dan ibu bapak tuan bandum, mudah-mudahan khanuri tanyoe nyoe geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan khanuri tanyoe disaksikan oleh Rasulullah. Mudah-mudahan kita dinanti oleh Rasulullah nantinya di Yaumil Mizan. Amin. Ya Rabbal Alamin. 2 jam ka leubeh kureueng ibu bapak tuan dong ka poh 12 hana patakarat lé ka jeuet woe nyoe. Jadi kadang na silap balon marit, tupeh hati, na lakée meu'ah bri tamah. Kai ibu bapak peumah? Ha, tameudoa biu.